א גוט מארגען זונטאג פרשת ואתחנן. היינט איז האחד ה' אב, דאס מיינט צו זאגן ס'איז די יארצייט פון הייליגן ארי הקדוש, פון די מייסד, איינער פון די מייסדים, וואס טייטשט פון די וואס ווערט געברענגט פון אים די ערשטע, דעם סדר החק לישראל, דאס מיינט צו זאגן אז יעדע איד וואס לערנט חק איז מקושר אין א way צו די ארי הקדוש, און בעצם יעדע חסידישע איד איז מקושר צו די ארי הקדוש ווייל זייער אסאך מנהגים וואס מען טוט ביי חסידישע אידן קומט פונעם אריזל, די הייליגע ארי הקדוש רבי יצחק רבינו יצחק בן רבי שלמה, ער איז געבוירן געווארן אין ירושלים עיר הקודש, ווען ער איז נאך געווען א קליין קינד איז זיין עלטערן אוועק, און ער איז געגאנגען צו זיין פעטער און אויפגעצויגן געווארן דארט ביי זיין פעטער, ווי ער האט שפעטער, זיין פעטער האט אים געגעבן די בעסטע מלמדים זאלן לערנען מיט אים, און ער איז געווען טאקע געלערנט זייער פלייסיג, זיין רבי איז געווען רבי בצלאל אשכנזי וואס אונז ווייסט מען אלס די שיטה בן קבצת, וואס האט געלערנט מיט אים, און געקענט גאנץ נגלה, גאנץ כל התורה כולה, ביי די יאר 22, ווען ער איז געווען 22 יאר אלט איז ער האט ער אנגעהויבן צו לערנען קבלה, און ער האט זיך אריינגעזעצט פאר זיבן יאר דאכט זיך מיר ביים נילוס דארט נעבן מצרים, אין מצרים, ער האט זיך געזעצט דארט און איינגעשפארט און געלערנט יומם ולילה, איז אהיים געקומען נאר אויף שבת, און ער איז זיך געווארן אזוי אריינגעטון אין די ענינים פון קבלה ווי לאנג אזוי ווייט אז דער רבי חיים, אז שפעטער איז ער ארויפגעגאנגען קיין ירושלים נאכאמאל און פון דארטן קיין צפת, ווי ער האט געטראפן זיין תלמיד רבי חיים וויטאל, און רבי חיים וויטאל שרייבט אויף אים אז ער האט געקענט חוץ פון דעם וואס ער קען כל התורה כולה, האט ער געקענט די שפראכן פון חיות ועופות און פון די ביימער, און ער האט געהאט עפעס unbelievable כח פון קענען זען א מענטש און אים אפליינען פון קאפ ביז פיס, ער האט געהאט סיי חכמת הפרצוף און סיי חכמת, סיי אלע מיני חכמות וואס מען קען נאר זיך פארשטעלן, איז ער געווען באשאנקען מיט. און ער פלעגט גיין מיט זיינע תלמידים, זיי זענען געגאנגען צו רבי שמעון בר יוחאי און זיי האבן מציין געוועזן די מקום ווי די קברים זענען געווען וואס מען האט נישט געוואוסט פאר יארן לאנג, האט ער געוואוסט קלאר דא איז עס, ער קען זען מלאכים, ער קען זען נשמות קומען אראפ שבת, פלעגט ער גיין, ער פלעגט זיך אנטוען שבת מיט פיר ווייסע בגדים, און ער מיט זיינע חבריא פלעגן ארויס גיין מקבל שבת זיין, אויף אזא מין הערליכע פארנעם, נאך עד היום הזה. די גאנצע קבלת שבת איז גע base ט אויף אויף דאס וואס די די בעלי מקובלים אין יענע צייטן אין צפת האבן מייסד געווען אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט פון פריער, און די הייליגע ארי הקדוש איז געווען אזא אור וואס פון די אור ער האט מ'זאגט געדרייט די נעקסטע wheel ווי מ'זאגט towards ביאת המשיח, און מ'האט אויף אים געזאגט גרויסע זאכן. גאר גרויסע זאכן, און מ'קען אפילו נישט משיג זיין זיינע כתבים, זיינע זאכן וואס ער אליינס האט נישט געשריבן קיין סאך זאכן, חוץ די פאר זמירות וואס אונז ווייס מיר ביים ביי די סעודות, מען זאגט דארט אסדר לסעודתא בספר דשבתא, אדער אזמר בשבחין למאי ילגה פסחין אני יצחק לוריא, די זאכן דארטן זעט מען אויף אראמיש ווי ער שרייבט דארטן אלע זאכן וואס אונז לערנט מיר דארטן אין זוהר טאקע וועגן שבת איז מרומז דארטן אין זיינע זמירות. און די אלע שיינע זאכן וואס אונז האמער פון די זמירות פון שבת פון אין אראמיש דארטן איז פון ארי הקדוש, און די איבריגע זאכן די כתבי אריזל איז פון זיין תלמיד רבי חיים וויטאל וואס ער שרייבט די די כתבי אריזל איז איז די כוונות און די אלע זאכן שרייבט רבי חיים וויטאל אין ספר עץ חיים וואס איז דא אכט פרקים. און נאך אסאך פון די חסידישע ספרים וואס זיי רעדן און ברענגען אראפ דאס וואס האבן געהאט די כוונות אים משיג צו זיין. אה, שלום עליכם. מען האט אריינגעברענגט דא נייע חק, ס'זעצט זיך אראפ געהעריג. און טאקע מיין טאטע זאל זיין געזונט האט פאר אלע יארן שוין די לעצטע זעכציג יאר אפשר מער וואס ער לערנט וואס ער מאכט א א סעודה ביי די יארצייט פון ארי הקדוש, היינט נאכט אויכעט. seven forty five איז מנחה אין six Milton Place, און נאכדעם איז די טיש דארטן, זייער א ווארעמע טיש, היי אויב ביסט אמאל געווען, ס'איז זייער ווארעם, מ'זינגט ווארעמע ניגונים, אלעס מיין טאטע האט געמאכט די ניגונים דורכאויס די יארן, הארציגע ניגונים, און ווער ס'וויל און ווער ס'איז נאנט, איך האב מערטשעם האפענטליך דארט זיין, ווער ס'וויל קען קומען דארטן און איבערגעבן א לעבעדיגע גריס פון מיין טאטן זאל ער זען נחת אביסל פון אז מ'לערנט תורה דורך דורך זיינע תורות וואס ער לערנט מיט מיך. און און מ'וועט אויך באקומען א שטיקל א פארשטאנד וואס די ארי הקדוש איז געווען, ווייל איך קען גארנישט זאגן וועגן די זאכן, אבער ער קען יא. און איך האב באקומען מורא'דיגע feedback, מענטשן קומען אן דארטן ביי שיינערס און אור חיים און בית מדרש דארטן, און ס'איז דא א tent, דו האסט מיך געשיקט פון דארטן, יא? א גרויסע screen וואס מ'ווייזט דארטן צוויי מאל א טאג, די חק, מ'גייט ווייזן דארטן, מ'וועט אויפברענגען דארטן די צייטן, און מ'לערנט פאר די חק דארטן ברבים, מענטשן קומען דארטן צווישן מנחה מעריב, מ'זעצט זיך אראפ נאך שחרית, מ'זעצט זיך אראפ און מ'האלט מיט דעם שיעור דארטן, און ס'גייט דארטן זיין חק'ס פאר יעדן איינעם, און מ'לערנט דארטן, ס'איז מורא'דיג, א shout out צו ר' טערקלטויב, מיין גוטע ידיד פון פון סרולי טערקלטויב פון פון אור חיים, וואס ער איז שוין עוסק פאר יארן לאנג דארטן מיט אזא איבערגעגעבנקייט מיט מסירות נפש בלב ובנפש, א איד א צדיק, און האט זיך אריינגעטון דערין, און האט געמאכט אז דאס ארבעט דארטן, און מענטשן זענען זוכה מען קען מיטהאלטן דארטן צו לערנען דעם חק יעדן טאג, קענסט האבן תורה, תפילה, תורה גדילה, תורה מיט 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 זופ, און cookies, און עפלעך, און וואסער, און מזכה מיט צדקה, און מקווה, האסט אלעס דארטן אין חק, וואס נאך דארפסטו? כי הם חיינו ואורך ימינו. ממש גן עדן. שכוח! שוין. so יעצט גייען מיר פארלערנען דעם פרשת ואתחנן. און די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי ביי וועמען? איך וויל נישט זאגן קיין נאמען, anonymous, okay. Anonymous איז א גוטע זאך און ס'איז א שלעכטע, כ'מיין איך האב הנאה אז יענער וויל זיך האלטן קליין, יענער האט געוואלט זייער שטארק sponsor ן די שיעור אבער ער האט נישט געוואלט אז מ'זאל אים קלינגען יעדע מינוט ווייל ער האט שוין איינמאל גע sponsor ט, און ווען מ'האט געזאגט זיין נאמען זאגט ער ער האט נישט אויפגעהערט צו באקומען קיין phone calls יענע טאג, so אויב עטס ווייסט וועם איך רעד, דער וואס האט שוין גע call ט פארדעם, call ט יענעם נאכאמאל זאגטס אים שכוח, ווייל עס איז מסתמא יענער וועם דו מיינסט. ער האט שוין אמאל גע sponsor ט, און ער האט מיך געבעטן אז יעצט איז ער נישט אין די mood פון קיין phone calls, אבער ער האט אריינגעשיקט פאראויס, ער וויל זיין אין דעם שבת פון די וואך פון נחמי האט ער געוואלט זיין דער ערשטער פון, ווייל די מעלה פון די חק לישראל, די אידן וואס לערנען חק, מען דארף נישט ווארטן ביז שבת צו ווערן נתנחם, נאר פון זונטאג אן גייט מען שוין ווערן נתנחם, מען גייט שוין זאגן נחמי נחמי עמי, נאך איידער די גאולה, נאך איידער עס קומט אן די נחמה, ס'טייטש די נחמה איז שוין אנגעגרייט פאר אונז פון פאראויס, און די חק אידן וועלן שוין זוכה זיין צו דעם נחמי נחמי בכפליים פונעם ערשטן טאג, פונעם היינטיגן טאג. נאך א זאך וויל איך מודיע זיין, מענטשן האבן מיך געפרעגט אז אזוי ווי זיי זענען נאך אלץ traumatized, און זיי האבן נאך אלץ א pain פון דעם זונטאג פרשת נשא השני וואס כ'האב נישט פארגעלערנט קיין שיעור כאטשיג ס'איז שוין געווען איין שיעור פארגעלערנט פונעם נשא הראשון, מיט דעם אלעם האט זיי עס אזוי וויי געטאן אז היינטיגע צייטן פונעם ערשטן טאג צופרי לויפן זיי שוין זעהן זיי האבן א fear טאמער ס'איז פינף מינוט שפעט אז ס'וועט נישט זיין קיין שיעור היינט, וואס גייען זיי טון תשעה באב זאגן זיי. כ'ווייס מ'דארף זיין טרויעריג זאגן זיי, און אז מ'לערנט מאכט עס עס בשמחה, ספעציעל אז מ'לערנט חק שיעור, אבער די היינטיגע דור איז שוין שוואך, מ'מוז, האבן שוין אפאר אידן מיך אנגעפרעגט וואס מ'גייט טון תשעה באב, צו מ'קען לערנען חק תשעה באב בכלל, צו מ'קען לערנען, מ'טאר דאך נישט לערנען קיין תורה, צו מ'גייט עס ארויסגעבן נאך חצות, צו מ'גייט אהין אהער. וויל איך מודיע זיין בשורה טובה תדרשן עצום, אז די מסדרי החק האבן זיך שוין געזארגט אויף דעם, און ווער עס קוקט אריין אין די חק, צום סוף פון דעם באנד איז אין די אידישע חק, זעהן מיר איז דא א חק לתשעה באב. עטס זעהן דא איז צוזאמגעשטעלט געווארן א הערליכע חק, און טאקע ווערט געברענגט רבי חיים וויטאל, און ווי איז עס דא? אה, און מען גייט פארלערנען דעם חק. און פאר די וואס ווילן sponsor ן דעם תשעה באב חק, ס'גייט זיין פארשטייט זיך פסוקים, אלעס וואס דערמאנט וועגן תשעה באב, וועגן חורבן בית המקדש, מען גייט געבן אביסל א טראפקעלע א פארשטאנד וואס דאס מיינט צו טרויערן פון חורבן, כדי מען זאל קענען זיך מיטפרייען מיט די גאולה. so ווער ס'וויל, קודם כל ווייסט יעדער איינער אז דאס וועט זיין עפעס וואס יעדער איינער וועט וועלן לערנען, מען וועט זיצן תשעה באב זיצט זיך יעדער איינער, מען פאסט anyways, און מ'האט נישט קיין כח, אנשטאטס מענטשן זענען busy, מען קוקט זיך אויף די די, מען מיינט מען קוקט אויף יענע זאך און אויף דעם זאך, העט מען ווערן טרויעריג, אז דאס וועט אריינברענגען א מין א הארציגע טרויער וואס איז אויך א אנגעגרייטעכץ פאר א גאולה. א אנגעגרייטאכטס פאר באמת'ע שמחה, די שמחה מי שלא ראה, ווער ס'איז זוכה צו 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 מיטן טרויערן אויפן חורבן, וועט קענען זיין זוכה צו זיך מיטפרייען מיט די נחמה. און דעם שיעור פון תשעה באב, כ'האב נאכנישט קיין sponsor דערפאר, אבער ווער ס'וויל און ווער ס'האט איינעם וואס האט א יארצייט אדער אדער סתם א זכות, איינער וואס וויל מיר זכות אין דעם, כ'האב נאך א זכות, וועל איך אם ירצה השם אריינלייגן כוחות אז די תשעה באב שיעור זאל זיין טאקע צו יעדן איינעם, אזוי ווי איך געדענק פורים'דיגע שיעור, כ'האב נישט גע'חלומ'ט אפילו ווי ווייט viral ס'גייט גיין, מענטשן וואס האבן נאך אין זייער לעבן נישט גע touch ט קיין חק, האבן דעם פורים געלערנט חק. זיי האבן מיך שפעטער געזאגט אז ס'איז די ערשטע מאל אין זייער לעבן וואס זיי האבן געלערנט אין פורים. און נישט נאר דאס, ס'האט זיי אנגעצינדן צום חק, און פון דעמאלטס אן איז דא וואס האבן נאכנישט פארפאסט קיין טאג חק. so די זעלבע זאך דעם תשעה באב, פורים און תשעה באב זענען דאך זעלבע זאך, ווייל ביידע, סיי פורים איז דא א תענית, און שק ואפר יצא לרבים, און אין די מגילת איכה, מגילת מגילת אסתר זאגט מען נוסחאות פון מגילת איכה. און פורים און תשעה באב פאלן אויס די זעלבן טאג, יא? על כל פנים, און מען גייט זוכה זיין אם ירצה השם האפנטליך נאך דאס יאר, אז תשעה באב וועט זיין א יום טוב כי יבא מועד, און ס'וועט זיין תשעה באב און מזל טוב וסימן טוב און מזל טוב, און די עולם וועט זיך קענען פרייען און טאנצן און ווייטער לערנען, ווייל לערנען איז א שמחה, אפילו מען לערנט זאכן פון טרויער, ס'איז תורה, און די מין שמחה איז א איז א שמחה וואס איז א שמחה תמידי, א שמחה וואס בלייבט פאר אייביג, א שמחת עולם. על ראשם. so איז בין איך מוסר די מודעה צוויי זאכן, איינס אז ס'גייט זיין א שיעור תשעה באב, און צווייטנס אז ס'איז open פאר sponsorship, און דריטנס אז מ'וועט קענען דאס invite ן אנדערע מענטשן וואס האבן נאכנישט געלערנט קיין חק, ווייל איך האב א feeling אז דער שיעור וועט נתפשט ווערן בכל קצוי תבל. איינער האט מיך שוין יא געזאגט איין זאך, איך וויל זאלסט האבן טרעפן א sponsor פאר דעם שיעור זאגט ער, אבער איין זאך, איך וויל sponsor ן דאס ארומשפרייטן. ווען די שיעור איז ארויסגעקומען, וויל איך sponsor ן אויב ס'קאסט געלט דארף עס פארשפרייטן, דארף עס ארומשיקן, דאס וויל איך וויל זיין א חלק. אבער טרעף א sponsor פארן שיעור אליינס. okay, so רבותי, ס'איז אפן. ס'איז אפן פארן עולם, ווער ס'וויל זאל זיך שנעל אנרופן, די טויגליכע זענען גרייט, און מ'וועט אם ירצה השם לייגן אריין גרויסע כוחות אז ס'וועט זיין לשם ולתפארת און א קידוש השם. יעצט גייען מיר אריין גיין אין הערליכע פרשה פון ואתחנן, ואתחנן איז אייביג שבת נחמו, און ס'האט צו טון, מ'זעט זייער אסאך זאכן וואס האט צו טון מיט די פרשה, מיט די נחמה, ווייל בעצם משה רבינו האט זייער שטארק געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל, אויב ס'איז דא איין איד אין די וועלט וואס האט געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל איז געווען משה רבינו, און די אייבערשטער האט אים נישט געלאזט אריינגיין אין ארץ ישראל, אזוי אז יעדע איד וואס איז נישט זוכה געווען צו די קדושה צו אריינגיין אין ארץ ישראל און צו זען ארץ ישראל, זאל קענען האבן איינעם מיט וועם זיך קענען מיטכאפן מיט זיין צער, משה רבינו'ס צער. אין אונזער generation איז דא א גרויסע ריזיגע עולם מיליאנען אידן וואס וואוינען אין ארץ ישראל, און עס איז דא מיליאנען אידן וואס זענען חוץ לארץ, זיי האבן נישט זוכה געווען נאך, זיי האבן נאך נישט זוכה געווען צו די גאולה שלימה, און במילא זענען מיר נאך connected צו די צער פון משה רבינו, אבער אזוי ווי משה רבינו האט מען געזאגט גיי ארויף און קוק און זע, זאל מען אונז כאטשיג זוכה זיין און זאל מען אויכעט זען, אין דעם זאגט מען שנזכה לראות ביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן. זאגט די הייליגע זאגט די הייליגע פסוק די תורה הקדושה ואתחנן דאס איז אין דברים ג' פסוק כ"ג. נאך די וועלסט יא? סאו האבן מיר דא איינער פון די תלמידים וואס האט געברענגט א מתנה, גייט עס ברענגען אריבער יעצט פון הרב דאם, פון די שבעה, וויאזוי הייסט עס? שבעה דנחמתא. שבעה דנחמתא, פון די נחמות. שוין, אדרבה ברענג אהער. שכוח. זאגט די הייליגע פסוק, ואתחנן אל ה', און איך האב געדייבנט, משה רבינו זאגט, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן בעת ההיא, אין יענע צייט, לאמור, אז דער אייבערשטער זאל זאגן צו ער נעמט אן מיין בקשה אדער נישט. ער האט זיך געבעטן, רבונו של עולם, וצליתי, און איך האב געדאווענט, קדם השם, פארן אייבערשטן, בעידן ההיא, אין יענע צייט, למימר אזוי צו זאגן, אויף דעם שטייט שוין אז ואתחנן האט געבעטן, כמנין ואתחנן, 415 תפילות האט ער געבעטן. און לאמיר קודם ענדיגן דעם תורה, נאכדעם וועל איך זאגן א תורה אויף דעם. השם אלוקים, באשעפער, אלוקים נוצט ער דא דעם נאמען הוויה פון רחמים, אתה החלות, דו האסט שוין אנגעהויבן להראות את עבדך, צו ווייזן פאר דיין קנעכט את גדלך, דיין גרויסקייט, ואת ידך החזקה, און דיין שטארקע האנט, אשר מי אל בשמים ובארץ, ווער נאך איז אזא גאט אין גאנצן הימל און די ערד, אשר יעשה וואס וועט טון כמעשיך, אזוי ווי דיינע מעשים. וכגבורתך און אזוי ווי דיינע שטארקייטן, דו האסט מיך שוין געוויזן די מלחמות פון סיחון ועוג, דו האסט מיך שוין געוויזן די אלע זאכן, משה רבינו ווער נאך האט געזען אזויפיל זאכן ווי ער האט געזען? השם אלוקים, את שראית לאחזאה, ית עבדך, דו האסט זיך שוין געוויזן, באוויזן פאר דיין קנעכט, ית רבותך, דיין גרויסקייט, וית ידך תקיפתא, דיין שטארקע האנט, דאת הוא אלהא, דו ביסט דאך גאט, דשכינתך בשמים אל על, די שכינה פון הימל פון אויבן, ושלה בארעא, און דו געוועלטיגסט אויף די ערד, ולית דיעבד כעובדך און כגברתך, ס'איז נישט דא איינער וואס טוט אזוי ווי דיינע מעשים און דיין גבורה. בעט איך דיך דערפאר, אעברה נא, איך בעט דיך please, לאז מיך אריבערגיין, let me go over, אעברה, over, לאז מיך איבערגיין, איבערגיין, אריבערגיין, אריבער דעם river, דעם ירדן, ואראה, און לאז מיך זען, את הארץ הטובה, דאס גוטע לאנד. אשר בעבר הירדן וואס געפינט זיך אין די אנדערע זייט פון טייך ירדן, ההר הטוב הזה, דעם גוטע בארג, די גוטע בארג אייביג מיינט ירושלים, ירושלים הרים סביב לה, די הר ציון, ירושלים, איך וויל זען ירושלים, והלבנון, וואס דאס מיינט די בית המקדש. אעבר כען, כ'בעט דיך לאמיך אריבערגיין, ואחזה ית ארעא טבתא, דו זען דאס גוטע לאנד, דבעברא דירדן וואס איז די אנדערע זייט פון ירדן, טירא טבא עדיין דאס גוטע בארג, ובית מקדשא און די בית המקדש. ויתעבר השם, און דער אייבערשטער איז געווארן אנגעפילט מיט צארן בי אויף מיר למענכם וועגן ענק, ולא שמע אלי, און דער אייבערשטער האט נישט צוגעהערט צו מיך, ויאמר השם אלי, און דער אייבערשטער האט מיר געזאגט, רב לך, ס'איז שוין צופיל פאר דיר וואס דו בעטסט אזויפיל, אל תוסף דבר אלי עוד בדבר הזה, איך בעט דיך רעד שוין מער נישט קיין איין ווארט וועגן די זאך וואס דו האסט געבעטן אז דו ווילסט זען דאס לאנד, דאס וואס דו ווילסט זען דאס געב איך דיך נאך, וועגן דעם זאג איך דיך די פאלגענדע, אבער לאמיר זען קודם די תרגום. והבה רגז מקדם השם עלי, ס'איז געווען א רוגזה פונעם אייבערשטן אויף מיר בדלכוין וועגן ענק, ולא קבל מני, און מיך נישט צוגעהערט, ואמר השם לי, און די אייבערשטער האט מיר געזאגט, סגי לך, גענוג געווען צו בעטן, עלק וואלט. לא תוסף למללא קדמי, רעד נישט פאר מיר מער עוד נאך א ווארט בפתגמא הדין וועגן די דאזיגע רייד. שטייט שוין וועגן דעם טאקע אז ווען ער וואלט געבעטן נאך איין תפילה וואלט ער שוין אריינגעגאנגען. נאר וואס דען, אריינגיין וועסטו נישט, אבער אליי וואס איך קען דיך יא זאגן איז, גיי ארויף דא, ראש הפסגה אויפן שפיץ פונעם הויכן בארג, ושא עיניך און הייב אויף דיינע אויגן ימה צפונה ותימנה ומזרחה, צו די מערב זייט, צום צפון זייט, צו דרום זייט און צו מזרח זייט, און ראה, אזוי וועסטו קענען זען דאס לאנד בעיניך מיט דיינע אייגענע אויגן, אבער כי לא תעבור וועסט נישט אריבערגיין את הירדן הזה, די דאזיגן טייך ירדן. אוי, מען קען זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט פאר משה רבינו, ער האט געבעטן אזויפיל, סק לרישא רמתא, גיי ארויף אויפן הויכן שפיץ בארג, וזקוף עיניך און הייב אויף דיינע אויגן, למערבה, צו די מערב זייט לצפונה, ולדרומה ולמדינך. ויחזה בעיניך וועסט זען מיט דיינע אויגן, הרי לא תעבור ית ירדן ההוא דיין וועסט נישט אריבער גיין דעם ירדן. נאר וואס דען, וצו את יהושע באפעל דעם יהושע, וחזקהו, שטארק אים, ואמצהו באפעסטיג אים, און זאג אים אן, כי הוא יעבור, ער וועט אריבער גיין, לפני העם הזה, זאג אים אבער אן זייער וויכטיג, די leadership skill איז, זאל נישט זיצן אין די back און שיקן די חברה זאלן פאראויס גיין, ער זאל גיין פאראויס, אז ער וויל זיין א עכטער גוטער מנהיג, און ער וויל זען ניסים ונפלאות אזוי ווי דו האסט געזען, זאל ער זיך אויפפירן אזוי ווי דיך. ער זאל גיין אין front, פאראויס, לפני העם הזה, און דעמאלטס אויב אזוי, והוא ינחיל אותם, דעמאלטס וועט ער זיי מאכן באקומען א נחלה, זיי זאלן זיין די owners, די אייגנטומער, אותם פאר זיי, את הארץ דאס לאנד, אשר תראה, וואס דו וועסט קענען זען יעצט. ופקד את יהושע, ותקפהו ואלימהו, זאלסט אים געבן חזק ואמץ, הרי הוא יעבור קדם עם העדיין, זיי זאלן גיין פאראויס פארן, ער זאל גיין פאראויס פארן פאלק, והוא יחסן ית הון, ער וועט זיי מאכן עס ירשן ית ארעא דתחזה, דאס לאנד וואס דו וועסט זען. זעען מיר עס דא ווי משה רבינו בעט זיך, ואתחנן כמנין ואתחנן, 515 תפילות, און ער בעט זיך און דער אייבערשטער זאגט אים, ניין, בעט נישט נאך איין ווארט, ווייל נאך איין ווארט וועסטו קענען אריבערגיין. פרעגט זיך א מורא'דיגע פראגע, אז טאמער וואלט ער געקענט בעטן נאך איין תפילה וואלט ער אריבערגעגאנגען, איז וואס האט ער וואס האט אים געארט? זאג געב א בעט נאך די תפילה און פערטיג, עס קען אריינגיין. איז דא א מורא'דיגע ווארט פון די הייליגע איזשביצער, זאגט ער אזוי, אז ווען א איד בעט א תפילה פונעם אייבערשטן, כי אתה שומע תפילת כל פה, די אייבערשטער הערט אייביג צו יעדנ'ס תפילה, און אזוי ווי מען בעט די תפילה, הערטס אויס גוט דאס, ווען מען בעט א תפילה אויף סיי וועלכע זאך, עפענען זיך אויף די טויערן פאר די זאך, די טויערן זענען ברייט אפן, און די טויערן ווערן נישט פארמאכט ווי לאנג די תפילה ווערט נישט פארענטפערט. משה רבינו געוואוסט די רצון השם איז אז ער זאל נישט אריינגיין. בעצם וואלט ער געדארפט לכתחילה, די אייבערשטער טוט עס נישט, דאס איז רצון השם, זיין שטיל, וואס בעטסטו 515 תפילות? ער האט געוואוסט דעם סוד אז ס'גייט זיך עפענען די אלע שערים. האט ער געעפנט די אלע שערים מיט די אלע תפילות, געבעטן רבונו של עולם נאך א תפילה און נאך א תפילה, ואתחנן, כמנין 515 תפילות, צו עפענען די אלע שערים, ווייל ער האט געוואוסט אז כלל ישראל וועט זיין אין גלות, ס'גייט זיין ביטערע שווערע צייטן, מ'וועט זיך אזוי בענקען, מ'וועט וועלן אריינגיין אין ארץ ישראל, ס'גייט זיין אזעלכע painful צייטן אין ארץ ישראל, אין דורכאויס בבל, און שפעטער אין זייער סאכוועטאט, און אין יוראפ, אין די אלע פאגראמען, און די Holocaust, און די אלע זאכן, ס'גייט זיין אזויפיל pain, מ'וועט שוין וועלן אריינגיין אין ארץ ישראל, און מ'וועט האבן אזויפיל מיט זיך בעטן, ווי וועט מען האבן די אלע שערים אריינצוגיין? האט ער געזאגט, איך וועל עפענען אלע שערים, אבער די איין לעצטיגע תפילה גיי איך נישט בעטן, ווייל טאמער יא, וועלן זיך אלע שערים צוריק פארמאכן. האט ער זיך מפקיר געווען און האט זיך מוסר נפש געווען, ווייל דאס איז א רבי וואס איז זיך מוסר נפש פאר זיינע מענטשן. משה רבינו די ultimate רבי האט זיך מוסר נפש געווען, זיין גרעסטע באגער אריינצוגיין ארץ ישראל, זאגט ער, ניין איך וועל בלייבן דא, אבער פאר מיינע קינדערלעך פאר עם ישראל זאלן די טויערן בלייבן אפן. און וועגן דעם האבן זיך געעפנט די אלע תפילות. האב איך געהערט פון רבי שלמה'לע זאגן אזוי, אז ביי די שעת ביי די מלחמה איז געווען 6 מיליאן אידן, וואס כאטש פון דעם איז געווען אסאך אידן וואס זענען געווען שוואך און ווייט פון אידישקייט, אבער זייער פינטעלע איד האט זיך אויפגעוועקט בשעת מעשה ווען ס'איז געקומען, און ווען מ'האט זיי אריינגעפירט אין די גאז קאמערן, און ווען מ'האט זיי אריינגעפירט אין די לאגערן דארטן, און ווען מ'האט זיי גענומען דארטן אין די שווערסטע לאגערן און זיי האבן געוואוסט אז דאס איז די לעצטן טאג, האבן זיי אלע געהאט איין תפילה וואס זיי האבן געבעטן, רבונו של עולם, רבונו של עולם נעם אונז ארויס פון דעם גלות, עפן שוין אויף די האפענונג, אבער זייער תפילה איז נישט מקוים געווארן. דאס מיינט צו זאגן זיי האבן געעפנט די טויער, די טויער האט זיך קיינמאל נישט פארמאכט. עטס קענט זיך פארשטעלן וויפיל טויערן זענען אפן פאר אונזער generation יעצט? א איד איז צובראכן אמאל, די טויער איז ברייט אפן פאר דיך. די ואתחנן איז שוין ממש געווען פאר אים גרייט. נחמי נחמי עמי. ס'איז שוין, עטס קענט זיך שוין טרייסטן ווייל די טויערן זענען ברייט אפן. פון די טויערן וואס זענען געווען gates פון אוישוויץ, וואס איז געשטאנען ארבעט מאכט פריי, פון די טויערן וואס זענען געווען דארטן ווי די גאז קאמערן און די און די די אויווענעס, די crematoriums, די אנדערע זייט פון די אויווענען זענען טויערן פון ירושלים, ווייל פון דא און ווייטער גייען מיר שוין אלע ארויפגיין קיין ארץ ישראל און ירושלים עיר הקודש. און דאס זאגט דער נביא יעצט, נביא גייען מיר לערנען ישעיה הנביא, אונז האבן געלערנט פאריגע וואך חזון ישעיה ווי ער זאגט אונז מוסר, און ער זאגט ווי ביטער ס'וועט זיין אויב מען גייט נישט טון די אלע ריכטיגע זאכן וואס דער אייבערשטער גייט אונז באשטראפן, אבער ער זאגט אונז דא ווייטער אז דער אייבערשטער איז נישט געבליבן שטיל נאכדעם, נאר דער אייבערשטער האט אונז מודיע געווען אויך די אז צום סוף וועט מען אונז טרייסטן, צום סוף גייט קומען אזא נחמה בכפליים. אוי נחמי נחמי עמי יאמר אלוקיכם אוי נחמי נחמי עמי יאמר אלוקיכם. זאגט דער אייבערשטער זאגט נביאים טרייסט מיין פאלק, יאמר אלקיכם, דאס דער אייבערשטער זאגט פאר די נביאים, גענוג מוסר געזאגט, טרייסט זיי שוין, טרייסט זיי שוין, גרייט זיי אן פארן טרייסט. נביאי מיינע נביאים, התנבאו תנחומים על עמי, זאגט שוין נביאה מיט תנחומים פאר מיין פאלק, אמר אלהיכם, זאגט די גאט פאר ענק. הוי דברי אלי ירושלים וקראי אליה, רעד צו דעם הארץ פון ירושלים, וקראי אליה, און רוף אויס צו זיי מיט איר מיט טרייסט ווערטער, כי מלאה צבאה, זאלסטו וויסן אז אפילו מ'איז פארטריבן געווארן, און אפילו מ'האט אונז ארויסגענומען פון ארץ ישראל און פון ירושלים, עס איז געווארן desolate, ס'איז געווארן ארויסגעווארפן און נאקעט פון אידישע קינדער. זאלט איר וויסן אז ס'וועט קומען א טאג כי מלאה צבאה, איר גאנצע, די גאנצע פאלק וואס איז פארטריבן געווארן, ס'וועט ווערן אנגעפילט צוריק, ירושלים וועט ווערן אנגעפילט מיט אידישע קינדער, דאס זאגט מען וויפיל יאר צוריק? 2000 יאר צוריק, ווען ס'איז שוין געווען אויסגעטריבן, אידן האבן שוין נישט געוואוינט דארטן, זאגט אונז דאס וויסן אז עטס מיינט ס'וועט בלייבן אזוי אייביג? טויזנטער יאר שפעטער, מ'האט נישט געזאגט דעמאלטס טויזנטער יאר שפעטער, מ'האט נישט געוואוסט ווי לאנג ס'וועט נעמען, אבער ס'האלט יעצט 2000 יאר שפעטער, און דער אייבערשטער הייבט שוין אן מקיים צו זיין דער צוזאג, ווי טויזנטער אידן וואוינען אין ארץ ישראל און לערנען תורה און דינען דעם אייבערשטן אין ארץ ישראל, ס'וועט ווערן אנגעפילט, כי נרצה עוונה, ווייל צום סוף וועט זיין די זינד פארגעבן געווארן, כי לקחה מיד השם, ווייל זי האט באקומען א שטראף כפליים בכל חטאתיה, דער אייבערשטער'ס הענט האט געגעבן דאפלט אויף איר אלע אירע זינד. במילא דארף מען ווערן געטרייסט דאפלט. מעלילי על איבער ירושלים, רעד צום הארץ פון ירושלים ותנבאי אלה, און זאג נבואה צו איר, הרי עתידה עס וועט זיין, ס'וועט קומען די future, דתתמלא מעם גואה גואתה, אז מען וועט ווערן אנגעפילט פונעם פאלק פון גלות, עס וועט ווערן אנגעפילט דא, הרי אשתביקה לא חבואה, ווייל איך וועל, ווייל ס'איז געווארן פארצייט איר זינד, הרי קבלת כוס תנחומא מקדם השם, עטס האט באקומען א כוס תנחומא פונעם אייבערשטן כאילו לקת על חד תרין מכל חטאתו, ווייל ענק איז געווארן דאפלט באשטראפט, וועט עטס באקומען דאפלטע נחמה. קול קורא במדבר, א קול רופט פון רוח הקודש, רופט אין מדבר אויפן וועג פון ירושלים, נאך אזויפיל צרות, קענסט זיך פארשטעלן וויפיל פיין די שכינה ליגט שוין אין גלות, די שכינה איז שוין דא בגלותא, שוין פאר אזויפיל צייטן אינמיטן הערט מען א קול, און די קול זאגט פנו דרך השם, מאכט פריי א וועג פונעם אייבערשטן פאר די אידן וואס קערן זיך צוריק פון גלות, מען האט זיך שוין אפגעמוטשעט, מען איז געווען אין גלות דארטן אין בבל, מען איז געווען אין גלות דארטן אין רוסלאנד, מען איז געווען אין גלות דארטן אין יוראפ, מען איז געווען אין גלות אין תימן, מען איז געווען אין גלות אין עטיאפיע, מען איז געווען אין גלות אין אינדיע, מען איז געווען אין גלות אין אמעריקע, און נעבעך מען איז געווען אין גלות אין ניו יארק, מען האט שוין געמיינט דארטן האט מען א גאלדענע אמעריקע, מען איז געווען אין גלות אין אלע די פלעצער, מען איז געווען אין גלות אין פלארידע, מען איז געווען אין גלות אין אזערביידזשאן, און אין די אלע פלעצער זאגט מען עפנטס אויף די פלאץ, פנו מקום, מאכטס פלאץ, ווייל אידישע קינדער גייען אהיים, ישרו בערבה מסילא לאלוקינו, גלייכט אויס אין מדבר אן אויסגעטרעטענע וועג פאר אונזער גאט וואס וועט גיין פאר די אידן. וואס הייסט א מדבר? א מדבר מיינט א פלאץ וואו עס איז נישטא קיין עסן, נישטא קיין טרינקן, נישטא קיין, מען קען נישט עכט וואוינען אין א מדבר, ס'איז זייער שווער צו וואוינען אין א מדבר. זאגט אונז דער אייבערשטער יא, און דורך דעם וועג מאכט מען א פלאץ גראד פון דורך, און מען גייט דורכגיין. איי, אין מדבריות זעט מען בערג און טאלן, און און מען ווייסט נישט וואו מען גייט, ס'איז מורא'דיג שווער, וויאזוי קען איך גיין אהיים, ס'איז מיך שווער, אזוי ווי דער הייליגער צאנזער רב פלעגט זאגן, אז דער צאנזער רב פלעגט הינקען, ווען ער פלעגט באגלייטן א איד וואס האט געזאגט פאר אים ער גייט קיין ארץ ישראל, האט ער אים באגלייט נישט נאר אראפ די שטיגן פון זיין הויז, האט ער באגלייט ביז די עק פון שטאט צאנז, און ער האט גע walk ט אזוי, און די גאנצע עולם האט אים קומען מיטבאגלייטן, דער צאנזער רב, דער הייליגער צאנזער רב באגלייט א איד ביז אין עק שטאט, האט מען מיטגעגאנגען, פלעגט ער אנכאפן דעם איד און זאגן, דו גייסט קיין ארץ ישראל, זאלסטו קישן די הייליגע ערד, זאלסט קישן די הייליגע ערד, און זאלסט זאגן פאר ארץ ישראל, אז אונז זעמיר אלע אויפן וועג, כאטשיג איצט הינקן מיר, האט ער געזאגט אזוי, כאטשיג אונז הינקן מיר, אונז הינקן מיר אונטער, אבער אונז זעמיר אלע אויפן וועג, אונז זעמיר אלע אויפן וועג. so זאג מיר אונז רבונו של עולם, אונז וויל מיר אלע גיין, אבער ס'איז שווער, אונז האבן שוין אנגעהינקעט, אונז האבן שוין נאך א לאנגע גלות, אונז זעמיר שוין fatigue, אונז זעמיר שוין אזוי מיד, אויסגעמוטשעט פון דעם גלות, זאל מיר יעצט ארויפגיין אנהייבן א נייע לעבן אין ארץ ישראל דארטן, וויאזוי גייט עס גיין, די בערג זענען הויעך, די טאל זענען קרום, ס'דא מיטן לעכער, און ס'דא מיטן שווערע גרויסע וויאזוי הייסט עס, פעלזן שטיינער מיט אלע זאכן, וויאזוי גייט מען גיין דאס? מילא אין מדבר ווען מ'איז נאך געווען דארטן און ארויסגעגאנגען פון מצרים האסטו געהאט א עמוד הענן מיט א עמוד האש, וויאזוי גייען מיר יעצט אהיים? זאגט דער נביא, כל גיא ינשא, יעדע טאל וועט דערהויבן ווערן. וואס? כל דמחלי. פסוק ג' תרגום. קול קורא במדבר, קול דמחלי במדברא, אה די קול וואס רופט אויס אין מדבר, פנו אורח מקדם עמוד השם, מאכטס א וועג דא פארן פארן פאלק פונעם אייבערשטן, כבישי במישרים, מאכטס דארטן גלייך דעם גלייכקייט כבשן קדם כנישתא דאלקהנא פאר די כנסת ישראל וואס קומט אהיים, כל גיא ינשא אלע טאלן וועלן דערהויבן ווערן, מ'וועט עס מאכן גראד, וכל הר וגבעה און יעדן בארג און אין יעדע בערגעלע ישפלו וועט דערנידערט ווערן, מ'גייט עס אויסגלייכן דא, אזוי ווי ס'ווערט אויסגעגלייכט והיה עקוב למישר, דער קרומע וועג וועט ווערן א גלייכע וועג, והרכסים לבקעה, און די שורות בערג וועלן ווערן א גלייכקייט. כל חליו ירומם וכל טיר ורמה ימאכן ויקיף לו למישרו ובי גדידין לבקעה. ונגלה כבוד השם, עס וועט זיין התגלות כבוד שמים, עס וועט זיין אזוי אנטפלעקט די כבוד פונעם אייבערשטן, וראו כל בשר יחדיו, און די גאנצע וועלט, יעדער מענטש אויף די וועלט, וועט צוזאמען זען כי פי השם דיבר, אז די מויל פונעם אייבערשטן וואס האט גערעדט די טרייסטונגען זענען מקוים געווארן. יעדער וועט עס זען, היינטיגע צייטן איז נישט געווען אזא גרעסערע צייט אין די וועלט, ווען די גאנצע וועלט קוקט אויף די עם ישראל, און מען קוקט זיי אן, און יעדער טענה'ט זיך ארום, די אידן, די אידן, די אידן, די אידן, די אידן, יעצט ווען די אייבערשטער וועט ברענגען די גאולה, איז נישט דא קיין אויג אויף די וועלט וואס האט נישט זען די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, אז די אייבערשטער האט צוגעזאגט אז זיי גייען צוריק אהיים קומען, גייען זיי צוריק אהיים קומען. ויתגלה יקרא השם, עס וועט ווערן נתגלה כבוד שמים, ויחזון כל בני בשרו כאחדא, און אלע בני בשר וועלן זען ווי איינס, הרי במימרא דהשם גזר כן, דאס איז די גזירה פונעם אייבערשטן האט אזוי געוואלט, עס איז אזוי געשען. קול אומר, א קול זאגט פאר מיך, זאגט דער נביא, קרא, רוף אויס ואמר, און ער זאגט, מה אקרא, וואס זאל איך אויסרופן? רוף אויס כל הבשר חציר, יעדעס, יעדעס, זאלסט אויסרופן יעדער מענטש איז פארגליכן צו גראז, עס איז טייטש אז אזוי ווי גראז שטארבט, ווערט פארש, א גראז וואקסט טאקע אויף, ס'איז זייער שיין, אבער ס'ווערט שנעל פארטריקנט, וכל חסדו כציץ השדה, און זיין גאנצע חסד וואס ער זאגט צו צו טון, איז אזוי ווי די שפראצונג פון פעלד. אז ס'טייטש אזוי, אז א מענטש זאגט צו, אז נישט קיין חילוק ווי powerful דער מענטש איז, ער האט טראמפ געזאגט, ער האט געזאגט, מארגן איז עס אויס, מארגן איז ער נישט דא מער. א מענטש קומט, ער שטארבט און ס'האט זיך געענדיגט, די גאנצע צוזאג איז געווען נאר א צוזאג וואס גייט באשריבן ווערן אין די history books און that's it. אבער דער אייבערשטער זאגט צו 2000 יאר צוריק, מיינסט ס'האט זיך געענדיגט? נישטא אזא זאך. דער אייבערשטער זאגט צו, וועט עס זיין, די צוזאג גייט געשען. ס'איז נישט דא, ווערט קיינמאל נישט פארטיליגט. עס איז אזוי ווי אזוי ווי די שפראצונג וואס ווערט פארטריקנט פארשניטן, דאס איז מיט א מענטש. קול אומר קרא ואמר, מה אקרא וועל איך אויסרופן כל הבשר חציר וכל חסדו כציץ השדה קל דא אמר התנבאי מיתיב ואמר מה אתנבא וואס זאל איך נבואה זאגן כל רשיעיא כעשבא אלע די שלעכטע מענטשן כעשבא אזוי ווי גראז ס'טייטש עס בליט אביסל אויף אבער ס'ווערט פארטריקנט וכל תקפהון כמוצא דחקלא און דאס איז אזוי ווי א גראז וואס קומט ארויס פון פעלד דאס איז אלע זייערע כוחות איז ווי מ'וועט זען מ'וועט שוין מארגן ווייטער. יעצט גייען מיר לערנען כתובים תהילים קאפיטל ו' פסוק ו'. נאכדעם וואס דוד המלך האט זיך געבעטן צום אייבערשטן ער זאל אים נישט שטראפן מיט אזויפיל pain, ער זאל אים אויסהיילן פון זיין קרענק, און ער זאל מוחל זיין זיינע זינד מיט זיין גרויסע חסד, זאגט ער ווייטער צום אייבערשטן, כי אין במות אזכרך, ווייל מיט טויט, וואס זאל איך אויפטון מיט טויט? מיט טויט וועל איך דיך מער נישט קענען געדענקען, א מענטש וואס שטארבט, האט זיך געענדיגט דארטן, ס'בלייבט א קבר, איך בין יעצט געווען דארטן אין אינדיע, איך געטראפן א אידישע בית החיים דארטן, פערטיג, ס'איז געווען א גרויסע אידישע פאלק, און איך זע זיי שרייבן אפילו די מצבות, טאקע אויף לשון קודש אביסל, און די איבריגע אויף הינדי, ווער פארשטייט היינט הינדי? הינדי מיט די אותיות אזוי, זיי האבן געמיינט אויכעט, אזוי ווי אונז מיינען מיר, גייסט דא אין די בית החיים, די ענגלישע בית החיים שטייט אויף ענגליש, ווי לאנג גייט מען קענען דעם ענגליש דא? מ'וועט איין טאג ווען מ'וועט צוריק קומען דא מ'וועט קענען דארפן האבן א translator זאל קענען מסביר זיין וואס דא שטייט אפילו. אזוי ווי מ'גייט היינט אויף אין אין איך בין געווען אין אמאל אין קאזאקסטאן, דארט ווי רבי לוי יצחק ליגט דארטן, רבי לוי יצחק איז דער טאטע פון ליובאוויטשער רבי, רבי לוי יצחק שניאורסאן ליגט דארטן, אין אלמאטי איז אויך דארטן אלע בית החיים די קברים געשריבן דארטן אויך אויף קאזאק רוסיש קאזאק ווער פארשטייט עס? לשון קודש דאס פארשטייט יעדער איינער נישט קיין חילוק ווי לאנג ס'איז, ווייל דאס איז א שפראך וואס איז די אייבערשטענס שפראך, די שפראך פאר אייביג. so, אבער בשעת ווען א מענטש שטארבט, איז די אידן קענען געדענקען דארטן אין אינדיע האב איך געטראפן איין מצבה וואס שטייט דארטן זכר צדיק לברכה, איך בין זייער נייגעריג איך וויל מברר זיין זעהן וואס ווער דאס איז געווען אז מ'שרייבט זכר צדיק לברכה, ס'איז נישט דא קיין איין מצבה, איך בין דורכגעגאנגען כמעט אלעס, שטייט נישט די ווארט זכר צדיק לברכה, שטייט נשמתו עדן אפאר מאל, ביי די איבריגע שטייט נישט גארנישט, און דאס איז זכר צדיק לברכה. און על כל פנים, ווען א מענטש שטארבט, די מענטשן פון דא געדענקען אים. אבער דער טויטער האט זיך געענדיגט די מעשה דארטן, ער גייט שוין נישט דאנקען דעם אייבערשטן, ער האט שוין נישט דאס, ווייל כי לא המתים יהללו קה ולא כל יורדי הדמעה, כי אין במות זכר, וואס זאלסטו טון מיט מיך, וועסט מיך פייניגן, וועסט מיך הרג'נען, ער וועט שוין נישט קענען געדענקען דיינע, געדענקען דיין חסדים, בשאול ווען איך זיין אין קבר, מי יודה לך, ווער וועט דיך לויבן, יגעתי באנחתי, איך ווער מיד פון מיינע אזויפיל זיפצן, אסחה בכל לילה מיטתי, מיין גאנצע בעט ווער איך אזוי פארמיאוסט יעדע נאכט ווייל ס'ווערט פארגאסן דורך מיט טרערן, בדמעתי, מיט מיינע טרערן ארסי אמסה, מאך איך נאס מיין גאנצע בעט פון אזויפיל טרערן, עששה מכעס עיני, מיינע אויגן זענען פארטונקלט געווארן פארפינסטערט פון אזויפיל צארן, אזקה, ס'איז שוין פארעלטערט געווארן בכל צוררי, פון אלע מיינע צרות וואס מיינע שונאים טוען מיך אן. הסירי ממני כל פועלי און, כי שמע השם קול בכי. סיר ממני נעם אראפ פון מיך כל פועלי און, די אלע וואס טוען שלעכטס צו מיך. כי שמע השם, ווייל דער אייבערשטער האט צוגעהערט קול בכי, די קול פון מיין געוויין. אהא אהא איי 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 איי, יעדע איד וויינט. לערנט זיך אויס מיט דעם, מען בעט זיך דעם רבונו של עולם, ס'דא אזויפיל שונאים, סיי בגשמיות סיי ברוחניות, אוי, מען בעט דאס, נעם אוועק פון מיך די אלע וואס ווילן מיר שלעכטס טון, אוי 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 אוי, סירי ממני, כפוי עלי ובן, כי שום השם כל ביחי, אוי סירי ממני, כפוי עלי ובן, כי שום השם כל ביחי. שום השם תחינוסי, די אייבערשטער האסט צוגעהערט מיין געבעט, הדור תפילתי יקח, די אייבערשטער נעמט אן מיין תפילה, יבושי זאלן זיי פארשעמט ווערן ויבהלו מאוד, זיי זאלן זיך זייער דערשרעקן, ווער? כל אויבי, אלע מיינע פיינט, ווייל אפילו וועלן זיי צוריק קומען, ישיבי, וועט מען זיי אויפווייזן ווי wrong זיי זענען געווען, יבושי, וועלן זיך נאכאמאל פארשעמען, רגע אין איין רגע, וועט זיי פאר'משפט'ן צוריק אומקערן, זיי זאלן צוריק קומען זאגן, אבער, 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 כ'האב זיי, פארוואס האסטו זיי שלעכטס געטאן? ווייל, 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 וואו, פף, צוריק אין גיהנום אריין, די רשעים וואס האבן געוואלט שלעכטס טון פאר אידן. זאגט די הייליגע משנה, משנה גייען מיר לערנען מסכת תרומות, פרק ב'. אה, ער האט עס געברענגט, דער שעף דער נחמתא, wow, שכוח. Wow, לאמיר זען וואס שטייט דא. די 7 וואכן פון תשעה באב ביז ראש השנה ווערט אנגערופן שבט דנחמתא, וועגן די 7 הפטורות. או, זייער גוט, איך וועל קענען אריינקוקן אין דעם. אוי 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 אוי. Wow, דאס איז שיינע זאכן דא. Okay, ס'גוט פאר די תשעה באב שיעור. שיינע זאכן דא. Okay, שכוח. זאגט די הייליגע משנה, אין תורמין מטהור על הטמא. ווייל ס'דא אזא זאך אז א טמא'נע זאך רירט אן א טהור'ע זאך, ס'דא levels, ס'איז שני שלישי לטומאה, so וואס טאמער א פרוכט רירט אן א צווייטע, so זאגט ער אזוי, משנה א' זאגט ער אזוי, אין תורמין מ'טאר נישט אפשיידן תרומה מטהור פון די טהור'ע פרוכט על הטמא, אדער טמא'נע פרוכט, ווייל ס'האט, טאמער ס'האט אנגערירט ואם תרמי, אויב מ'האט עס יא אפגעשיידט, תרומה איז תרומה, די תרומה איז נאך אלץ א תרומה. פארוואס טאר מען נישט אפשיידן לכתחילה? ווייל ס'דא א דין אז מ'דארף אפשיידן תרומה מן המוקף, פון תבואה, פרוכט אדער vegetables, וואס די תרומה געפינט זיך ממש דערנעבן די פרוכט. און אויב מ'וועט אפשיידן פון טהור אויף טמא, איז דא א חשש טאמער וועט דער אפשיידער אפרוקן צופיל פון די טהור'ע פרוכט און ס'וועט נישט זיין מן המוקף, ס'וועט נישט זיין צוזאמען, ס'וועט נישט זיין אזוי ווי ס'איז ארום לעבן דעם. און אויב מ'האט יא אפגעשיידט איז עס בדיעבד כשר. פארוואס? וויבאלד ס'איז נאר דא צו לעבן, ס'איז נאר דא א חשש. באמת אמרי, אין אמת'ן האט מען געזאגט, געווענליך ווען ס'שטייט באמת אמרי מיינט מען צו זאגן אז די משנה וויל זאגן א זאך וואס איז הלכה למשה מסיני. דא קען מען נישט אזוי זאגן, ווייל ס'האנדלט זיך וועגן חשש מדרבנן. מיינט די משנה צו זאגן אז ס'איז אנגענומען די הלכה אזוי ווי הלכה למשה מסיני. אז וואס העיגול של דבילה. העיגול של דבילה איז אזא מין, מ'מאכט אזא circle פון פייגן, מ'לייגט אריין פייגן, טאק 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 טאק, א bunch פייגעלעך אזוי, וואס ס'ווערט אויסגעטריקנט. שנטמא מקצתו, ס'איז נאר א חלק געווארן טמא, תורה מעג מען אפשיידן מן הטהור שיש בו, פון די טהור'ע זייט פון דעם, על הטמא שיש בו, אויך אויף די טמא'נע חלק וואס איז אין דעם. וכן אגודת הירק, אויך איז אויך די זעלבע איז מיט א בינטל vegetables, וכן הרימה און אויך א הויפן פון פרוכט. היו שני עיגולים, אויב עס איז געווען צוויי אזעלכע געפרעסטע פייגן, אזעלכע רינדיגעס, אז שתי אגודות צוויי בינטלעך vegetables, שתי ערימות צוויי הויפן פרוכט, אחת טמאה איינס איז א טמא'נע ואחת טהורה איינס איז טהורה, לא יתרום מזה על זה, זאל ער נישט אפשיידן פון די טהורה אויף די טמא'נע. רבי אליעזר אומר, תורמין מן הטהור מעג אפשיידן פון די טהורה על הטמא. משנה בית, אין תורמין מ'טאר נישט אפשיידן מן הטמא פון די טמא'נע פרוכט על הטהור, דאס טאר מען זיכער נישט. ואם תרם אויב האט יא געשיידט שוגג ביי אויב איז געווען א mistake, תרומתו תרומה הייסט די תרומה א גוטע תרומה, ואם מזיד. אויב עס איז געווען במזיד, לא עשה כלום האט ער גארנישט געטון, די גמרא גייט שוין רעדן וואס עס מיינט לא עשה כלום, צו עס האט גארנישט געטון צו עס הייסט נישט קיין תרומה, צו עס האט גארנישט געטון, מען קען, לא עשה כלום איז א, לא עשה כלום האט כלום גארנישט געטון, לא עשה כלום. וכן בן לוי, די זעלבע דין איז ביי א לוי, שהיה לו מעשר טבל, ער געהאט ביי זיך טבל'דיגע מעשר ראשון, מ'האט נאכנישט אראפגענומען דערפון קיין תרומת מעשר, עס איז אויך געווען, עס איז געווען טאקע א טמא'נע מעשר, היה מפריש עליו והולך, און ער האט אפגעשיידט פון אים שוגג, אויב עס איז געווען ביי mistake, מה שעשה, איז וואס ער האט שוין געטון, עשו איז געטון געווארן, ער האט גוט אפגעשיידט. מזיד, אויב עס איז געווען א מזיד, לא עשה כלום, האט ער גארנישט געטון. רבי יהודה אומר אם היה יודע בו בתחילה, אויב ער האט אנהויב האט ער געוואוסט אז עס איז טמא, אף על פי ששוגג, כאטש וואס יעצט איז ער געווען א שוגג, ער האט פארגעסן אז עס איז טמא, לא עשה כלום, האט ער גארנישט געטון, ווייל אויב ער האט פריער יא געוואוסט, איז ער א שוגג קרוב למזיד, וואס הייסט א שטיקל במזיד. יעצט אז מען רעדט שוין וואס עס מיינט צו זאגן מזיד און שוגג און שוגג און מזיד, אויב מען האט עס געטון בדיעבד צו ס'הייסט, גייט ער שוין רעדן וועגן א אנדערע הלכה וואס איז נישט וועגן תרומות ומעשרות, נאר מען רעדט וועגן טובל'ן כלים אין שבת. טובל'ן כלים אין שבת איז דא א פראבלעם, ווייל דעמאלטס ווערט עס מתקן מנא. ביז יעצט האסטו נישט געטארט פון דעם טרינקען, האסט עס געטובל'ט, כאטשיג ס'איז נישט קיין מלאכה בעצם צו טובל'ן, מען מעג זיך טובל'ן, א מענטש גייט זיך טובל'ן שבת אויכעט, אבער ווען דו טובל'סט דיך, יעצט ווערט עס ready to use. so עס מיינט זאגן האסט מתקן מנא געווען, אזוי ווי די כלי איז געווארן יעצט גרייט צו נוצן. און ממילא וויבאלד דו האסט געטון איז יא איז א פראבלעם דאס. so המטביל כלים בשבת מיינען געטובלט כלים בשבת שוגג. אויב ער איז געווען א שוגג השתמש בהם מעג ער זיך נוצן דערמיט, מזיד. אויב ער האט פאר דווקא געטון, ער האט געוואוסט אז מען טאר נישט און ער האט עס געטון, לא ישתמש בהם, טאר מען זיך נישט באנוצן מיט דעם אין שבת ביז מוצאי שבת. המעשר, דער וואס מעשר'ט, מעשר'ט, והמבשל, און וואס קאכט בשבת, ער געמעשר'ט אדער געקאכט אין שבת, שוגג, אויב עס איז געווען א שוגג יאכל מעג ער עסן פון דעם מוצאי שבת. מזיד, אויב ער איז געווען במזיד לא יאכל טאר מען נישט עסן אפילו מוצאי שבת אויך נישט. הנוטע בשבת, איינער פלאנצט אן אום שבת, אויב עס איז געווען שוגג, יקיים קען עס לאזן ווייטער וואקסן. מזיד, אויב עס איז געווען במזיד, יעקר דארף עס מוצאי שבת אויסרייסן. ובשביעית, אויב ער האט איינגעפלאנצט אין שמיטה יארן, בין שוגג בין מזיד, סיי אויב ער איז געווען א שוגג, סיי אויב ער איז געווען א מזיד, און מזיד, יעקר, יעקר דארף ער עס אויסרייסן. משנה ד', אין תורמין, מען טאר נישט אפשיידן תרומה ממין על שאינו מין, פון איין, למשל פון פון ווייץ אויף גערשטן, ואם תרם, אויב האט יא אפגעשיידט אין תרומתו תרומה, ווערט די תרומה נישט אנגערופן קיין תרומה, כל מין חיטים, אלע מיני ווייץ. אחד איז איינס. ס'דא א bunch מיני ווייץ, יא, ס'דא whole wheat, און ס'איז דא multigrain wheat מיט די wheat מיט יענע wheat, ווייץ איז אלע מיני ווייצן זענען איינס, כל מיני תאנים, אלע מיני פייגן, און גרויגערעס און אלע מיני געטריקענטע פייגן און דבילה און געפרעסטע פייגן אחד איז איינס, ותורם מען קען אפשיידן מזה על זה. איך בין יעצט געווען אין אינדיע, אינדיע איז די capital פון mango, ס'הייטש איבער 50% פון די mangoes וואס מען עסט אויף די גאנצע וועלט קומט פון אינדיע, און אין אינדיע איז דא 20 מיני mangoes, 20 סארט ערליי mangoes, קליינע, גרויסע, גרינע, אראנדזשע, פינקע, רויטע, בלויע, און אונז עסן מיר נאר די איין מין mango וואס אונז האמיר דא, אבער די mangoes אלע, זעט מען דא אז אלע מיני mangoes אחד, הייסט איינס, אלע מיני פייגן איז איינס, כל מקום שיש כהן, יעדע פלאץ ווי עס איז דא א כהן דארטן, וואס? יא, מען קען עס גלייך אוועק געבן פאר אים די תרומה, די כהן שטייט דא יעצט, זאל מען, מען גייט דאך יעצט נעמען תרומה, מען גייט עס געבן פאר אים, תורם מן היפה, זאל מען נעמען די שענסטע, די בעסטע וואס איז ready צו געבן, וואס איז גרייט צו עסן יעצט, יעצט נעם א banana, געב אים א שיינע געלע banana, עס זאל זיין גרייט פאר אים דאס. כל מקום שאין כהן, א פלאץ וואס איז נישטא קיין כהן, מען גייט מוזן טרעפן דעם כהן, מען דארף עס געבן פארן כהן, ס'וועט נעמען צייט ווילאנג אנקומען, תורם מן המתקיים, זאל מען געבן פון די גרינע bananas, וואס גייט, וואס ווארט זיך נאך יעצט, ס'וועט נעמען א שטיק צייט ווילאנג ס'וועט ווערן רייפ, אזוי ס'זאל זיך האלטן לענגער איז מער important ווי ס'זאל זיין די בעסטע יעצט. רבי יהודה אומר, ניין, ניין, ווען דו נעמסט יעצט, דארפסטו וויסן דו געבסט פארן כהן, דו זוך די בעסטע יעצט. לעולם הוא תורם, אלעמאל דארפסטו מאכן תרומה מן היפה פון די בעסטע וואס איז דא יעצט, אפילו דו האסט נישט קיין כהן גלייך אויף די פלאץ יעצט. זאגט די משנה יעצט ווייטער וועגן די הלכות וואס מען דארף זיך פירן אין א פלאץ וואס איז נישט דא קיין כהן. תורמין, מען זאל בעסער אפשיידן בצל קטן א קליינטשיגע צוויבל השלם וואס איז גאנץ, ולא חצי בצל גדול, און נישט קיין האלבע צוויבל וואס איז גרויס. דאס הייסט א גאנצע צוויבל, אפילו עס איז קליין, איז די מעלה איז אז ס'האלט זיך לענגער און דו קענסט עס שפעטער געבן אויך. אבער א גרויסע. וואס איז צושניטן איז זיך נישט האלטן צו לאנג. רבי יהודה אומר, לא כי, ניין, אלא חצי בצל גדול איז ענדערש מ'זאל אים געבן א גרויסן גוטן צוויבל. וכן רבי יהודה אומר, תורמים בצלים מבני המדינה, מ'שיידט אפ צוויבל פון די שטאטישע, על הכופרים אדער על הכופרים אויף די דארפישע, אבל לא מן הכופרים על בני המדינה, נישט פון די דארפישע אויף די שטאטישע, מפני שהוא מאכל פאליטיקן, וואס איז א פאליטישע עסן פאר די אלע די delegates, פאר די חשוב'ע מענטשן. משנה ו', ותורמין זית השמן, מ'זאל אפשיידן olives פאר oil, וואס מ'מאכט פאר זיי oil, על זית הכבש, וואס מ'גייט זיי איינווייקן, מ'גייט מאכן פון דעם marinated olives. ולא זית הכבש, על זית השמן. די זעלבע זאך ווי יין שאינו מבושל, מ'שיידט אפ פון פון וויין וואס איז נישט מבושל, על המבושל, אויף געקאכטע וויין, ולא מן המבושל, על שאינו מבושל. זה הכלל, דאס איז די כלל, כל שהוא כלאיים בחבירו, יעדע זאך וואס איז כלאיים ער מיטן אנדערע, לא יתרום קען מען נישט אפשיידן מזה על זה, אפילו מן היפה, אפילו פון די בעסערע על הרעה אויף די ערגערע. וכל שאינו כלאיים בחבירו, און וואס איז נישט כלאיים ער מיטן אנדערן תורם מן היפה, זאל מען אפשיידן פון די בעסערע על הרע אויף די שוואכערע, אבל לא מן הרע על היפה. ואם תרם, אויב האט יא אפגעשיידט מן הרע פון די שוואכערע על היפה אויף די בעסערע, תרומתו תרומה זיין תרומה א גוטן תרומה, חוץ מן הזינים, זינען זאגט די. יא, בערבי זאן איבערלאז ווייצע. אזא מין שווארצע ווייצלעך, אלע חיטים אויף ווייץ, שאינם אוכל וואס די זינען זענען נישט קיין זענען נישט צום עסן. הקיש איז די איגערקע, והמלפפון און די זיסע מעלאנע. היינט מלפפונים מיינט צו זאגן pickles, ניין? איגערקעס. ס'איז געווען א typo זעט אויס. קישעס איז קישע. וואס איז קישעס? איז pumpkin? אנדערע מין melon. יא, א קיש איז focus, focus, focus. Okay. רבי יהודה אומר, ס'איז די אלעס מין מין אחד, רבי יהודה אומר, שני מינים ס'הייסט צוויי מיני מינים. זאגט די הייליגע גמרא מסכת ברכות דף נ א עמוד א', תנא האט מיר געלערנט, ס'איז א continuation פון פאריגע וואך, האט מיר געלערנט די אלע 10 זאכן וואס מ'דארף האבן ווען מ'גייט בענטשן, מ'זאל מאכן שטיפה והדחה און די אלע זאכן. זאגט ער הדחה, די אויסשווענקן מיינט אויסוואשן די כוס מיינט מען צו זאגן מבפנים פון אינווייניג, און שטיפה און אויסשווענקן איז מבחוץ פון דרויסן. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט, כל המברך, ווער ס'בענטשט על כוס מלא, זאל בענטשן אויף א פולן כוס, דער וואס בענטשט אויף א פולן כוס, נותנין לו נחלה בלי מצרים, וועט זיין שכר זיין מ'וועט אים געבן א נחלה אן א גרעניצן, זייער גרויס, שנאמר, ומלא ברכת השם ים ודרום ירשו, על כוס יין מלא כברכת השם, זינגט מען אין זמירות, צי משלא אכלני ברכי ימיני שבעני ויסעדני, מען רעדט שוין וועגן דעם, ס'איז דא די וואס זינגען נישט צי משלא אכלני, פארוואס זינגען זיי עס נישט? ווייל ס'איז דא א פראבלעם, די הלכה איז ווען איינער בענטשט, יא, אפילו ער בענטשט נישט הונדערט פראצענטיג ווי עס דארף צו זיין, האט ער שוין געבענטשט, ער קען שוין נישט איבערבענטשן צוויי מאל, א מענטש קען נישט בענטשן צוויי מאל, מען מאכט ברכת המזון, טאמער האסטו געבענטשט, האסטו געבענטשט, אפילו עס איז אויסגעלאזט א שטיקל ווארט פון דא א ווארט פון דארטן, האסט געבענטשט, האסט געזאגט שכוח פארן אייבערשטן פארן עסן, האסט געטון די אלע פיר הלכות וואס מען דארף טון, על הארץ, ועל המזון על הארץ, און רחם נא, די אלע די פיר זאכן, האסטו מקיים געווען ברכת המזון און דו קענסט שוין נישט יעצט בענטשן. וואס געשענט איז ווען מען זינגט צו משלא אכלני, ברכי ימינו שבעני והוסני כ, זאגט מען הזן את עולמו ראיני אביני, אכלני את לחמו ויין שתיני, על כן נודע לשמו ונהלל בפיני, אמרני ועניני, אין קדוש כשם. נאכדעם גייט מען רחם וחסדך, וחס, ניין קודם הזן את עולמו, נודע, שיר בקול תודה ונביא אל אלקינו, יא, זאגט מען נודה לך, נאכדעם גייט מען רחם וחסדך, און נאכדעם יבנה המקדש. so גייט מען רחם און ובנה ירושלים. האט מען האט מען מיט דעם יוצא געווען ברכת המזון, במילא קען מען נישט יעצט גיין בענטשן ווייל ס'איז זיין א ברכה לבטלה. אויף דעם ארויף איז געווען צדיקים וואס האבן געזאגט ווייסטו וואס, מ'גייט זינגען צו משלו נאכן בענטשן. ווייל נאכן בענטשן איז נישטא קיין ברכה לבטלה ווייל מ'זאגט נישט דעם אייבערשטנ'ס נאמען אין א ברכה. אבער מיט דעם אלעם איז דא מענטשן וואס זיי זינגען נאך אלץ צו משלו פארדעם, און וואס קען מען טרעפן א א לימוד זכות? האב איך געזען הערט אזא שיינע זאך. וואס געשענט טאמער איינער בענטשט און האט פארגעסן צו זאגן רצה? דארף מען איבערבענטשן. און די גאנצע זמירות מיט צו משלו ווערט נישט דערמאנט קיין ווארט פון שבת. so ס'איז אזוי ווי מ'האט נישט געזאגט קיין רצה. so האסט געזאגט די גאנצע זאך. א ברכה בטלה איז עס אויך נישט, ווייל ס'איז נישטא קיין ברכות דארטן אינעווייניג. so קענסט זאגן צו משלו, קענסט עס זינגען. שיין. שיין. הא? פארשרייב עס, פארשרייב עס אין ספר, יא. שוין, so איז על כוס יין מלא, וועגן דעם ווער ס'טרינקט א כוס מלא, נותנין לו מחלה במצוה, וועגן דעם זאגט מען גיס אן, גיס אן נאך, גיס אן נאך, פיל אן, פיל אן. פאר מ'זאגט רבותי, און נישט נאר דאס, נאר טאמער אינמיטן בענטשן, מ'איז פארדביקות'ט, מ'דאווענט על רחם נא, און especially אין שבת נחמו, מ'וויינט זיך אויס הרחם נא ה' אלקינו ישראל עמך, ובני ישמר הקודש, איז דארטן פאר, דא זאל מען מאכן נאכאמאל פאר מ'גיסט אן די ברכה, גיסט מען אן ביזן סוף, יא, כוס יין מלא, אה, ווען מ'מאכט א ברכה, ברכת השם, ווען מ'זאגט ברוך אתה ה' אלקינו בורא פרי הגפן, זאל עס זיין פול די גאנצע זאך. און נאכדעם זעסטו אסאך מאל, עס האט זיך אויסגעווען, גיסט מען אן דעם כוס. רבי יוסי בן חנינא אומר, זוכה ונוחל שני עולמים, בעולם הזה ובעולם הבא, סיי אויף די וועלט און סיי אויף יענע וועלט. פארוואס? ווייל ס'שטייט, ווייל ס'וואלט געקענט שטיין, שטייט ודרום ירושו, ס'וואלט געקענט שטיין ראש, ראש מיינט שוין צו זאגן, ירשנ'ט, נאר וואס דער י' קאי? דער י' און די קאי איז איבעריג, איז מרומז אויף די צוויי וועלטן, אזוי ווי חזל דרש'נען כי בקה השם צור עולמים, ביידע וועלטן, מיט ק' מיט י' און מיט ק' האט דער אייבערשטער באשאפן ביידע וועלטן. שטייט אין די ברייתא ווייטער אז די כוס של ברכה דארף האבן עיטור. וואס מיינט דאס עיטור? עיטור, רבי יהודה מעטרהו בתלמידים, רבי יהודה האט געזאגט אז תלמידים זענען זיין ארומגערינגלט ארום אים, קומטס נענטער דא מ'גייט בענטשן, קומטס אלע אהער דא ארום און ארום, און מ'דרייט ארום געקרוינט, מיט וואס באקרוינט ער זיך? איך פארשטיי אביסל רבי יהודה, ווען איך פיל ווען תלמידים זיצן ארום, פיל איך ווי איך בין באקרוינט. יא יא, ווען איך האב די בחורים ארום מיך, פיל איך ממש וויאזוי זיי האבן מיך באקרוינט, זיי האבן מיך געגעבן א א א א אזא, ס'איז די גרעסטע שענסטע זאך ווען מ'האט תלמידים ארום, און ס'איז א ס'איז א pleasure ווען א ווען א ווען איינער וואס לערנט מיט איינעם תורה און האט אים ארום און ארום, דאס איז די שענסטע קרוין וואס מ'קען האבן, בעסער ווי דיימאנטן און בריליאנטן און אלע זאכן, יא פערל, בעסער ווי פערלעך און אלע זאכן, שכוח. רב חסדא מעטר ליה בנטלא, ס'איז דא, רב חסדא האט ארומגערינגלט די כוס של ברכה מיט אנדערע כוסות, ער האט אנגעגאסן פול מיט כוסות ארום און ארום, ס'איז דא היינט שוין די זילבער stores האבן אזעלכע קליינע רינדעכיגע ארום און ארום, אינמיטן איז דא די כוס, און אויב די כוס של ברכה גיסן זיי אריין אינמיטן, און ס'ווערט ארומגעגאסן אזעלכע צינורות ארום און ארום, אפשר קען מען בעטן טאקע Heritage זאל sponsor ן די שטיקל דא, און מ'גיסט אריין דא אינמיטן, און ס'ווארפט. ס'ווארפט ארויס אזעלכע שיינע זילבערנע זאכן. ס'איז ארומגעקרוינט מיט אנדערע כוסות. גראדע אין זידיטשויעוו פלעגט מען אנגיסן דעם כוס ביז א צענטימעטער ווייניגער פונעם עק, אז די אז די קרוין, אז די בעכער האט א קרוין ארום זיך אויכעט, אז ס'ווערט עיטור ארום. רב חסדא מעטר ליה בנטלא, יא, אמר רב חנן, שוין, האט רב חנן געזאגט, ובחי, מ'דארף די כוסות פון די עיטור אריינגעבן רויע וויין. אמר רב ששת, האט רב ששת געזאגט, בברכת המזון, מ'גיסט אריין די וואסער אין די רויע וויין, ווען ס'קומט צו, באקומט ביי ברכת המזון, ביי די ברכה פון ברכת הארץ, ביי הנודה לך, צו ווייזן די מעלה פון ארץ ישראל, אז די וויין איז אזוי שטארק אז מ'קען נישט טרינקען ביז ווילאנג מ'גיסט אריין וואסער, מ'דארף עס dilute ן אביסל, אזוי שטארק איז עס. נאכדעם שטייט אין די ברייתא די כוס של ברכה דארף האבן עיטוף, וואס מיינט עיטוף? רב פפא מעטף ויתיב, ער האט זיך איינגעהילט אין א טלית און אזוי איז ער געזעצן און געבענטשט ברכת המזון. רב אסי פריס סודרא על רישיה, האט זיך אנגעטון די שטריימל, האט אויסגעשפרייט א טיכל, וואס איז געווען דעמאלטס די, האט זיך ארומגעוויקלט די טיכל, מען גייט בענטשן, נו, טון אן א הוט, כפיה איז די אראבישע, ס'איז דא איז א סודרא, א סודרא איז פאר די קאפ, ס'איז דא, אה, רב אפא פריס סודרא. היינט איז שוין דא אויך, ס'איז צוריק געקומען די סדרה שוין. ס'איז דא, ס'איז דא וואס זיי טוען זיך אן א סדרה אזוי, יעצט בין איך געווען אין אינדיע, האב איך געטראפן א איד פון ארץ ישראל פון צפת וואס איז דארט געווען, ער גייט א ווייסן סדרה לכבוד שבת, ארומגעוויקלט אזוי. דאס איז זיין מלבוש, דאס איז זיין חשוב'ע מלבוש. פלעגן אויף, זיי פלעגן עס אנטון אויפן קאפ. פארקערט, די כאפיא האבן גע'גנב'עט פון אונזערע סדרה. סדרה איז געווען פאר דעם, די ערשטע סדרה. רב אסי פריס סודרא על רישיה האט זיך אנגעטון אזא סדרה אויפן קאפ. און און לכבוד דאס, עס איז אמאל פאר א מענטש וואס איז זייער הייס טוט זיך אויס די הוט ביים עסן שבת ביים סעודה, און דאס ביים בענטשן, קום טו דיך אן די הוט, טו דיך אן צוריק, וואס זעסטו פון דא? אמר רב חיננא בר פפא, האט רב חיננא בר פפא געזאגט, מאי קרא, וואס שטייט, ווי שטייט דאס אין פסוק? אה, I'm sorry, יא. נוטלו, שטייט אין די ברייתא, נוטלו בשתי ידיו, מען דארף די כוס של ברכה נעמען מיט ביידע הענט. אמר רב חיננא בר פפא, האט רב חיננא בר פפא געזאגט, מאי קרא, וואס שטייט, ווי שטייט דאס אין פסוק? שאו ידיכם קודש, הייבטס אויף מיט ביידע הענט בשעת מען בענטשט, וברכו את השם, און מיט דעם קען מען בענטשן דעם אייבערשטן, שטייט אין די ברייתא, ונותנו לימין, אז מען געבט איבער דעם כוס אין די רעכטע האנט, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, האט רבי חייא בר אבא נאכגעזאגט פון רבי יוחנן, ראשונים שאלו, די ערשטע פאר אונז האבן געפרעגט א שאלה, שמאל מהו שתסייע לימין, צו מעג מען מיט די לינקע האנט צוהעלפן די רעכטע האנט צו האלטן די כוס של ברכה, אמר רב אשי האט רב אשי געזאגט, הואיל וראשונים איבעיא להו ולא איפשיטו להו, וויבאלד די ערשטע האבן עס שוין געפרעגט און זיי האבן עס נישט פושט געווען, אנן נעביד לחומרא, ווען מיר טוען לחומרא, און אונז זאגן מיר אז מען טאר נישט צוהעלפן מיט די לינקע האנט האלטן די כוס של ברכה, און נאר וואס דען, ווען מען לייגט עס ארויף גיבט מען עס א לייג אזוי גלייך, נישט אונטערהאלטן אזוי. האלט מיט די רעכטע האנט. און מגביהו מן הקרקע טפח. אמאל פלעגט מען עסן אויף די ערד, איך געדענק ווען איך האב געלערנט אין לאנדאן, ביי ר' מאיר שלעזינגער, ער איז געווען רב פון די תימנ'ע, פלעג איך אסאך מאל גיין עסן ביי די תימנ'ע אידן, איך האב זייער הנאה געהאט צו עסן דארטן, פלעגט מען זיצן אויף די ערד ארום, ס'איז געווען א גרויסן טאץ מיט עסן, און יעדער באקומען א לאפע, און יעדער געטינקען דארט, ס'איז געווען מורא'דיג, אוי דאס איז געווען חובאני, געדענקסט די חובאני'ס? פלעגט מען עסן דארטן, אזא פיש האבן זיי געהאט, א שונא זאל עס נישט טרעפן. פיינע פיינע, האט מען געגעסן אזוי, יעדער האט געגעסן, אזא מין היימישקייט געווען דארטן, זיי האבן געבענטשט, האט מען געדארפט אויפהייבן דעם כוס, האט זיך נישט געקענט ליגן אויף די, אפילו עס איז אינגאנצן אנגעגעסן, נאר מגביה מן הקרקע טפח, היינט אז מען עסט שוין דא, ווערט דאס די קרקע, די מזבח ווערט ווערט א חלק פון די קרקע, דאס טייטש די ערד, די משכן, די שלחן איז דא, דארף מען פון דעם אויפהייבן א טפח. אמר רב אחא בר רב חנינא, מאי קרא, ווי שטייט דאס אין פסוק? כוס ישועות אשא, איך וועל אויפהייבן דעם כוס פון ישועות, ובשם השם אקרא, ווען איך רוף אויס דעם אייבערשטן, דארף מען ברכת המזון, ונותן עיניו בו, מען דארף קוקן אויף דעם כוס בשעת ברכת המזון, כי היכי דלא ניסח דעתא מיניה, מען זאל נישט מסיח דעת זיין פון די כוס של ברכה, שטייט אין די ברייתא, משגר לאנשי ביתו במתנה, ווען מען ענדיגט זאל מען שיקן אריין צו די רעבעצן, זאל מען שיקן במתנה די כוס של ברכה, גיי שיק פאר די רעבעצן, גיי שיק פאר מאמי, זייער important, דאס איז פאר גוט פאר שלום בית, קודם כל, ווייל די גאנצע צייט האט מען געזיצן און געזאגט דברי תורה, מען איז געווען busy דארט מיט די געסט און אלעס, דארף מען געדענקען ווער האט צוגעשטעלט די סעודה, ווער האט געמאכט אלעס, דארף מען געדענקען ביי ברכת המזון, דארטן אלע ברכות איז אין די כוס, איז די ערשטע זאל מען שיקן פאר די רעבעצן ווייב, מען שיקן פאר די ווייב, און די גמרא גייט פארציילן דא משום מעשה שהיה. כי היכי דתברך דביתהו, ווייל אזוי וועט די ווייב ווערן געבענטשט טאקע מיט דעם, און מען וויל די בענטשן, מען וויל דאך בענטשן די ווייב, מען וויל זאגן די ultimate שכוח פארן ווייב, עסן איז געווען גוט, שכוח פארן צושטעלן די סעודה, שכוח פארן שוין זיין אויף דיין פיס פון מיטוואך אן צו גרייטן צו פירן די sourdough starter, צו גיין אין די גראסערי, צו שטיין דארט אין די line, צו שיקן די order, צו אויפ pick ן די דעיס, צו שיילן די peels, די גראסערי, די מאשין, די טראגן די יערן, די וואכן, די וואכן, די הייסן, די היט, די קאכעדיגע היץ, אנצינדן די oven, אנצינדן דעם אפבריען דא זעקס זיבן מאל, און די אלע זאכן האט מען געטון אז אונז זאל מען קענען זיצן דא, ני מלך, פארשטייסט אלע זאכן ביסטו דורך געגאנגען, כאטשיג ווען ס'קומט שוין כוס של ברכה, געב די ערשטע זאך פאר די רעבעצן זאל זי האבן כוס של ברכה. יעצט מען זעט א מעשה דא וואס מען וועט שוין געוואר ווערן וואס איז פארגעקומען דא, און מען דארף זיך אפלערנען פון דעם. די מעשה, איך ווייס נישט צו די מעשה, ס'איז א, ס'איז אזוי ווייט די מעשה ווי, אז ס'איז נישט קיין אזוי ווי א historical מעשה שהיה, ס'איז מער א מעשה הלכה למעשה, מען זאל וויסן ווי הארב דאס איז. אז וואס? איקלע, עולא, עולא איקלע לבי ר' נחמן, עולא איז געקומען צו ר' נחמן אויף די סעודה, כרך ריפתא האט ער געגעסן ברויט, ברך ברכת מזונא, מען האט געבענטשט ברכת המזון אויף א כוס, יהב ליה כסא דברכתא לר' נחמן, האט עולא געגעבן צו טרינקען פון די כוס של ברכה צו ר' נחמן. אמר ליה ר' נחמן, האט ר' נחמן געזאגט צו עולא, לשדר מר כסא דברכתא לילתא, שיק צום רעבעצן, ילתא איז געווען די פרוי פון ר' נחמן, גיי גיי שיק צו ר' נחמן, גיי שיק צו ילתא. אמר ליה, האט אים עולא געזאגט, הכי אמר רבי יוחנן, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט, אין פרי בטנה של אשה מתברך אלא מפרי בטנו של איש. די פרוי ווערט נישט געבענטשט מיט די קינדער נאר דורך איר מאן, שנאמר וואס עס שטייט וברך פרי בטנך, שטייט דיין פרי בטנך, מיינט צו זאגן פרי בטנה, שטייט נישט פרי בטנה, לא נאמר, שטייט נישט פרי בטנה, אלא פרי בטנך, לערנט מען ארויס פון דעם אז די אלע ברכות קומט דורך די מאן, ממילא אז איך האב שוין געטרינקען איז שוין געבענטשט געווארן. זייער א שיינע תורה, האט ער געענטפערט צוריק, זייער א שיינע תורה, תורות קען מען מאכן שיינע תורה'לעך, זייער שיין. למעשה, צו קענען געבן די attention און צו קענען געבן די gratitude, די שכוח פארן ווייב, איז נישט גענוג מיט קיין שיינע תורה'לעך. מ'וועט זאגן, אה, כל מה שקנה קנה בעלה, ס'איז א שיינע ווארט און ס'איז אמת אויך, אבער עד דהכא שמעה ילתא, ילתא געהערט די תורה'לע, האט זי געוואלט שיקן א message דא, איך דארף נישט דיין וויין. דארף נישט דיין וויין. קמה בזיהרא איז אויפגעשטאנען מיט כעס, ועלתה לבי חמרא, איז אריינגעגאנגען דארט און רבי נחמן האט געהאט א גרויסע וויין קעלער וואס איז געהאט דארט פול מיט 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 פעסער וויינען, ותברא און זי איז צובראכן, ארבע מאה דאנא דחמרא, 400 פעסער וויינען, you have to imagine, מסתמא ביי די אנדערע פערדע האט מען געדארפט stop, ניין, טשק טשק טשק, אויסגעשאסן אלע, ווייל זי האט געהאט א message דא, רבי אשר זאגט עס מיין איך. נישט די וויין וואס איך דארף, איך דארף די ברכה, די ברכה דארף איך. איך דארף דיין הארץ, איך דארף דיך. איך וויל האבן דיין, איך וויל האבן דיין validation. דו ביסט מיין מאן און דו דארפסט מיך געבן דאס ביסקעלע, נישט די וויין דארף איך, איך בין נישט קיין וויין טרינקער. והא ראיה, קוק ווען איך שיס אויס די אלע וויין, ווען איך דארף ווען די וויין וואלט איך אויסגעשאסן וויין? דארף נישט, איך דארף די ברכה. און זאלסט זיך אויסלערנען, און עס איז נישט פאר דיך, ס'נאר פאר אלע דורות ווייטער, זאלן וויסן ווי important ס'איז צו קענען געבן א קאמפלימענט, און צו קענען איבערגעבן פאר די ווייב די ברכה, ווען עס קומט צו א ברכה, די ערשטע זאך זאל מען זינען האבן די ווייב. אמר לה ר' נחמן, האט ר' נחמן געזאגט צו עולא, נשדר למר כסא אחרינא, שיק איר א נייע אנדערע כוס כדי איבערצובעטן, שלח לה, האט עולא געשיקט צו זאגן, כל האי נבגא דברכתא היא, די גאנצע וויין אין פאס איז פון די כוס של ברכה, נאך א תורה געזאגט, וואס? יא, די גאנצע וויין, די גאנצע grape juice bottle, נעם, נעם, נעם פון דעם. אזוי ווי איינער וואס זאגט דיר, ס'איז אונזער anniversary, גיי אין store קויף דיר עפעס. אנטשולדיגט מיר, איך דארף דיין, איך וויל זאלסט טראכטן, איך וויל זאלסט זאלסט זיך אפגעבן מיט מיר, נישט, דא נעם דיר, נו, נו, האסט דאך די credit card, גיי, נו, נעם דיר א קאמפלימענט ווען דו ווילסט. איך האב זייער הנאה פון דיך, okay? און anything anything change I let you know. ביז לעולם ועד, ביז אונזער טויט, איך, נעם, נעם דיר מתנות. זי דארף נישט דאס, זי דארף נישט דאס, זי דארף דיין הארץ, זי דארף דיין דאס. האט זי געענטפערט, שלחי ליה, האט ילתא צוריקגעשיקט א message צו עולא, ממהדרא מילי, פון די מענטשן וואס גייען איבער די שטעט ווערט פארמערט רייד, ס'טייטש די מענטשן וואס די מגידים, בלא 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 אין אנדערע ווערטער, אסאך, זיי האבן אלעמאל אסאך צו רעדן, האסט שיינע תורה'לעך, ווען דו ווילסט זאלסטו האבן אייביג וואס צו ענטפערן, ומסמרטוטי כלמי, און פון די מענטשן מיט די שמאטעס, אנגעריבענע אנגעריבענע צעריסענע קליידער, קען מען נאר האבן לייז. אין other words, איך קען מיך, נו. איך דארף נישט דיין וויין, איך דארף נישט דיין כוס, איך מיין נישט דיין פאס, איך דארף דיין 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 attention און דיין קאמפלימענט. אמר רב אסי, האט רב אסי געזאגט, אין מסיחין על כוס של ברכה. בקיצור, די מעשה איז די עיקר צו לאזן הערן פאר אונז, צו ווייזן פאר אונז, אז אונז זאל מיר זיך אפגעבן כסדר, און מ'זאל נישט טראכטן קיינמאל אז איך בין עפעס צו גרויס אדער צו צו איך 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 דארף נישט. ניין, יעדער איינער דארף געבן א special attention, וויסן אז דיין better half, דער וואס מאכט אז דו זאלסט קענען זיצן אויבן אן דארטן און פירן א שבת'דיגע טיש, ס'קומט זיך איר אזויפיל אז קענסט געבן כוס של ברכה פאר איר. אמר רב אסי האט רב אסי געזאגט, אין מסיחין על כוס של ברכה, מ'רעדט נישט אויס פון ווען מ'האלט שוין די כוס של ברכה צו בענטשן ברכת המזון, במתניתא תנא, אין א ברייתא האט מען געלערנט האוכל מהלך, איינער וואס גייט עסט גייענדיג, מברך מעומד זאל ער בענטשן שטייענדיג אויף איין פלאץ, וכשאוכל מעומד, טאמער עסט שטייענדיג אויף איין פלאץ, מברך מיושב, זאל ער בענטשן זיצנדיג, וכשמיסב אוכל, אויב ער ליינט ער איז אנגעליינט בשעת'ן עסן, יושב ומברך, זאל ער בענטשן זיצנדיג, והלכתא בכולהו, אבער די אמת איז אז די הלכה איז ביי אלע אופנים פון עסן, נישט קיין חילוק ווי אזוי דאס איז געגעסן, יושב ומברך, עס קומט צו בענטשן זאל מען זיך אראפזעצן און מען זאל בענטשן ברכת המזון. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, אוי ואתחנן אל ה' בעת ההיא לאמור, ה' אלוקים אתה החלות להראות את עבדך, דו האסט שוין אנגעהויבן צו ווייזן פאר דיין קנעכט וגומר. רבי יוסי, רבי יוסי איז געווען א תלמיד פון רבי שמעון בן יוחאי, פתח האט אנגעהויבן וואס עס שטייט אין ישעיה הנביא, ויסב חזקיה פניו אל הקיר ויתפלל לה', חזקיה איז געווארן אמאל זייער זייער קראנק, און ער האט זיך געבעטן אז ער זאל, ער רפואה געבעטן זאל ווערן געזונט, און מ'האט מתפלל געווען דעמאלטס, און ער באקומען, מתפלל געווען צום אייבערשטן, און ער באקומען נאך 15 יאר צו זיין לעבן. תא חזי, כמה הוא חילא תקיפא דאורייתא, געב א קוק ווי גרויס איז די כח פון תורה, וכמה היא עילאה על כולא, און וויפיל איז העכער פון אלעם, דכל מאן דאשתדל באורייתא, ווער ס'איז זוכה און ער לערנט און איז עוסק אין תורה, לא דחיל דארף ער נישט מורא האבן מעילאה ותתאה, דארף נישט מורא האבן פון אויבן און פון אונטן, ולא דחיל מערעורין בישין דעלמא, און דארף נישט מורא האבן פון קיין שלעכטע זאכן וואס קען פאסירן דעלמא אויף די וועלט. וואס דאס מיינט צו זאגן אפילו אז ער איז באשערט געווען אז ער גייט שטארבן, אפילו איז באשערט געווען מען זאל קראנק ווערן, אפילו איז באשערט געווען אין הימל דא אסאך זאכן וואס איז באשערט געווען אויף אים, אבער טאמער האט ער תורה, די תורה האט א כח אז טאמער לערנט ער, איז עס מגין און מציל, אזויפיל כמה פעמים האבן שוין מענטשן געזאגט פאר מיך אז זיי האבן געזען ווי זיי האבן געלערנט חק, זענען זיי ניצול געווארן פון אסאך, צו ס'זאל זיין accidents, צו ס'זאל זיין מענטשן זענען געגאנגען צו doctors appointments, זיי האבן געווארט אויף results, זיי האבן אנגעקומען דארט און זיי האבן געזען אז ס'איז געווארן קלאר זייערע tests, זאכן אז מ'האט א קביעות אין תורה, דאס ברענגט צו אז ס'נעמט אוועק אלע, מ'דארף נישט מורא האבן אפילו, ס'נישטא קיין שום מורא דארף מען אפילו, בגין דאיהו אחיד באילנא דחיי, פארוואס? ס'איז דא א זאך ווי עץ חיים, עץ חיים היא למחזיקים בה ושבעום חיו ושבעום חיו מאישה דרוחי ויו הוי דבר קו נבו ים וכל נתיבותיה וכל נתיבותיה שלום. דאס מיינט צו זאגן אזוי, אזוי ווי א בוים געבט ארויס פירות, ווען א מענטש איז האט די גאנצע צייט connected צו א עפל בוים, ער וועט נישט אויסגיין פאר קיין הונגער ווייל ער האט אייביג עפלעך לעבן זיך, און ווען ער איז הונגעריג כאפט ער א עפל און עסט עס אויף. so ווען א מענטש איז באילן אילנא דחיי, ביי די עץ חיים, ער איז אנגעכאפט אין די עץ חיים מיינט צו זאגן, ער האט life לעבן זיך א גאנצע צייט, אפילו אויב ס'איז באשערט פאר אים חלילה וחס טויט, איז ער דאך אנגעכאפט אין דעם אילנא דחיי, ואוכל מיניה בכל יומא, און ער קען פון דעם עסן א גאנצן טאג און יעדן טאג. דהא אורייתא אוליף ליה לבר נש למיהך באורח שוט, ווייל די תורה לערנט דיך אויס פאר א מענטש צו גיין אין די דרך האמת, אזוי ווי ס'איז דא. מורה, מורה איז א וועג ווייזער, תורה איז א feminine וועג פון א וועג ווייזער. די תורה לערנט אויס פאר א מענטש צו גיין אין דרכי הדר, אין די ריכטיגע וועג, אין די אמת'דיגע וועג. אולף לי אייתא לערנט עס ארויס און געבט א עצה, היאך יסיף כמה מרה, וויאזוי מען קען זיך צוריקקערן צום הארץ, צום הייליגן באשעפער. ואפילו יסגר עלי מות, אפילו מען האט גוזר געווען אויף אים חס וחלילה מיתה, תולי יתבטל ויסתלק מינה, אלעס קען ווערן בטל און אפגעטון פון אים, ולא שריא עלי, און ס'רירט נישט אויף אים די גזירה, אלעס ווערט בטל, אלע גזירות. ועל דא בעי להשתדלא באורייתא יומם ולילה, וועגן דעם איז זייער וויכטיג צו זיך משתדל זיין צו לערנען בקביעות, בייטאג און ביינאכט. וועגן דעם איז דא טאקע חק לישראל קען מען לערנען סיי בייטאג און סיי ביינאכט. אפילו מ'איז busy מיט אנדערע זאכן דורכן טאג, מ'האט א דזשאב, מ'איז busy מיט ביזנעס, איז אויפן וועג צום ארבעט, אויפן וועג צוריק פון ארבעט, און קען מען דעם דורך דעם זוכה זיין אז כאטש ווייל מ'לערנט תורה איז מען זוכה דורך דעם אז מ'האט א לעבן, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, דאס לעבן קען מען זוכה זיין צו דורך דעם וואס מ'האט יומם ולילה, ולא יסעדו מיניה, און מ'זאל זיך נישט אפטון, והעברת אל תסור ממני, מ'זאל זיך נישט אפטון פון דעם, אזוי די כתיב, דאס שטייט אין פסוק והגית בו יומם ולילה, אזוי ווי שטייט בשכבך ובקומך, ויהי אדם מיניה אורייתא, און אויב ס'ווערט אפגעטון פון אים די תורה, או יתפרש ממנה אדער אפגעטון פון אים, אדער ער טוט זיך אפ פון די תורה, איז כאילו יתפרש מחיות, אזוי ווי ער גייט און ער טיילט זיך אפ פון לעבן. תא חס ושלום, תא חזי, קום און זע, עצה דבר נש, א עצה צו א מענטש, כד איהו סליק בליליא על ערסיה, ווען א מענטש גייט שלאפן ביינאכט אויפן בעט, בעי לקבלא עליה על מלכותא דלעילא בליבא שלים, איז ווען דעמאלטס ווען ער גייט זאל ער זיך ווען ער גייט ארויף שלאפן אויפן בעט, דארף ער זיך מקבל זיין עול מלכות שמים און אליין קרישמע מיטן גאנצן הארץ, און להקדמה, און צו מקדים זיין למימסר גבי פקדונא דנפשא, אזוי ווי צום משל אמאל געלערנט אין זוהר, אז מען זאל איבערגעבן ווי א פקדון די נשמה, דורך דעם וואס מען זאגט די פסוק בידך אפקיד רוחי, מיין נשמה געב איך דיר ווי א פקדון והוקמיה, און דאס האט מען שוין געלערנט וועגן דעם. ווייל די גאנצע וועלט בכן דכל עלמא טעמא טעמא דמותא, ווייל די גאנצע וועלט איז דאך טועם א טעם מיתה. דהא אילנא דמותא שרי בעלמא, ווייל דאס ווייל די אילן המוות, דאס טייטש די ביינאכט איז רוהט אויף די וועלט א בוים פון טויט, וכל רוחין דבני נשא, און אלע נשמות פון יעדע פון אלע מענטשן, נפקין וסלקין, גייען ארויס און זיי גייען ארויף, ואסתמרן גבאי, און זיי באהאלטן זיך דארטן איר צו מחדש זיין זייער, צו באנייען זייערע כוחות, ובגין דאינון בפקדונא, וויבאלד ער געבט עס קודם בפקדון, כאילו תיבין אתרעי, דארפן זיי צוריק קומען און געבט מען זיי עס צוריק אויף צוריק. איז דארף מען בעטן פאר דעם אז דער אייבערשטער זאל דיך געבן די זכות זאל צוריק קומען דיין נשמה פון ארי הקדוש, היינט איז די יארצייט, שטייט אזוי. אז וואס איז די סיבה פארוואס מען זאגט צופרי שלא עשני גוי שלא עשני עבד שלא עשני אשה, דאס איז גענוג גוט אז מען זאגט עס איין מאל אין לעבן, ווען מען ווערט געבוירן מען באקומט פאות, אדער מען האט בר מצוה זאל מען זאגן, שכוח באשעפער האסט מיר נישט געמאכט קיין פרוי, שכוח באשעפער האסט מיר נישט געמאכט קיין גוי, שכוח באשעפער האסט מיר נישט געמאכט קיין עבד, ס'איז פערטיג, מארגן איז היינט בין איך געקענט ווערן א גוי, וואס איז געשען דאס? זאגט ער ווייל אמאל אז א מענטש זאגט נישט פארדעם בידך אפקיד רוחי, אז מען זאגט נישט איך געב דיך איבער די נשמה, וואס געשענט איז אז זיין נשמה גייט ארויף, אבער עס איז נישט געווען קיין פקדון, so ווען ער באקומט צוריק קען זיין ער באקומט צוריק א נשמה פון א פרוי, ס'קען זיין ער באקומט צוריק א נשמה פון אן עבד, און ס'קען זיין אפילו צוריק ער באקומט צוריק א נשמה פון א גוי. אויף דעם זאגט מען באשעפער שכוח ברוך אתה ה' אלקינו שלא עשני עבד שלא עשני די אלע זאכן. וועגן דעם דאנקט מען דער אייבערשטער אז ער האט מיר צוריק געגעבן מיין נשמה, און נישט קיין אנדערע נשמה. תא חזי קום און זע, כד אתער רוח צפון בפלגות ליליא. אוי ווען ס'שטייט אויף, ווען ס'וועקט זיך אויף דעם רוח צפון בחצות הלילה, וכרוזא נפיק, און דעמאלטס גייט ארויס א כרוז, אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט פון מלאך גבריאל, וואס ווערט אנגערופן תרנגול פון אויבן, דעמאלטס גייט ארויס א געשריי, א קריאה, א קרישא בריך הוא אתא לגנתא דעדן, און דער אייבערשטער קומט אן דארטן צו גן עדן לאשתשעיא ברוחין דצדיקיא, צו משתשע זיין מיט די נשמות פון די צדיקים, כדין מתכוונא כל בני מטרוניתא, דעמאלטס זענען אלע וואס וועקן זיך אויף דארטן ווערן אנגערופן די בני מטרוניתא, די קינדער פונעם קעניגן, וכל בני היכלא, און אלע קינדערלעך פון דעם היכל לשבחא ליה למלכא קדישא צו זאגן שבחים, די אלע וואס וועקן זיך אויף דעמאלטס, דעמאלטס זענען זיי זאגן אלע שבחים פונעם מלך מלכי המלכים מיט אלע דעם וואס זיי לערנען תורה, וכדין, און דעמאלטס כל אינון פקדונין דרוחין, אלע פקדונות פון די רוחות, דאתמסרן בידיה, וואס ווערן איבערגעגעבן דארטן אין די האנט פון מלכות, כולהו אתו לבניהון, אלע קומען צוריק צו זייער האר. ורובא דבני עלמא מתערין בההיא שעתא, און די רוב פון די וועלט שטייט אויף דעמאלטס אין יענע צייט, והא פקדונא דכולהו אתו לגבייהו, און זייער פקדונות פון זיי קומען צוריק צו זיי. פארוואס? ווייל ביינאכט איז דא מלכות, מלכות האט מען שוין גערעדט אלע דינים קומען ארויס פון מלכות, און וואס געשענט איז אז וויבאלד זיי שטייען אויף דעמאלטס, זענען מקדים פון פריער דארט, זיי שטייען אויף דעמאלטס, אינון דבני היכלא עילאה קיימי בקימוהי, זיי שטייען אויף פריער, די בני פון די היכל העליון, און זיי זענען זיך מתעורר, מתערי ומשתדלי משתבחתא באורייתא, זענען מתעורר און זענען עוסק אין די שבחות פון די הייליגע תורה, און משתתפי בכנסת ישראל, און זענען משתתפות מיט די שכינה פון דורך מלכות עד דנהר יממא, ביז ווילאנג די זון שיינט אויף, די טאג שיינט אריין. כד אתא צפרא, ווען עס קומט צופרי, היא, זי, די שכינה, די מלכות, וכל בני היכלא דמלכא, כולהו אתיין לגבי מלכא קדישא, אלע קומען צום מלך הקדוש דארטן, ואינון אקרון בנין דמלכא ומטרוניתא, דעמאלטס ווערן זיי אנגערופן די בני המלך און די מלכה, ואוקמוה, זיי קומען ארויף און זיי מאכן דעם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, פארוואס? ווייל כד אתא צפרא, ווען מען קומט אינדערפרי בעי איז זייער וויכטיג לנקאה גרמיה בכולא, מען זאל זיך אינגאנצן רייניגן די גוף, מען זאל זיך רייניגן מיט הכנות נטילת ידיים, ולמיזן זייניה, און זאל זיך אנגארטן מיט זיינע weapons, weapons רעדט מען נישט פון קיין AK 47, און מען רעדט נישט פון קיין, אפילו נישט פון קיין BB gun, נאר וואס איז א אידישע מיליטער, לאשתדלא עם מלכא קדישא, דא רעדט מען פון די מיליטער, פון די פון די weapons רעדט מען פון די תפילין און די ציצית, וואס דאס זענען די weapons פאר פאר א איד, אזוי ווי ס'איז אמאל געווען רבי הערצקעלע ראצפערטער, איז אמאל געגאנגען אויפן וועג איז צוגעקומען א גוי דארטן, און האט געוואלט מאכן א hold up אויף אים, געקומען מיט א gun, האט ער געזאגט, הייב דיך נישט אן מיט מיך, איך האב מיינע weapons. און יענער קוקט אים אן און לאכט, רבי הערצקעלע ראצפערטער דו האסט weapons? און רבי הערצקעלע האט זיך געגעבן א נעם ארויס זיין ציצית, און געגעבן א שאקל מיט זיינע ציצית, דער סאלדאט האט זיך אזוי דערשראקן, און איז אנטלאפן פון דארטן. אזוי ווי עס שטייט וראו כל עמי הארץ ויראו ממך. דהא בליליא אשתדלו במטרוניתא, ווייל ביינאכט האבן זיך משתדל געווען דארטן מיט די מלכה, השתא אתו עם מטרוניתא לזווקא למלכא. יעצט דורך דעם וואס מען גייט דאווענען, מען גייט זאגן אשרי, און מען גייט ארויף גיין די ד' עולמות, אצילות בריאה יצירה עשייה, מען גייט ארויף גיין דארף פון אונטן ארויף, אזוי ווי ס'שטייט דארט, מ'האט שוין געלערנט פון דעם דורך מ'גייט ארויס פון דאווענען פון אנהייב פסוקי דזמרה ביז שמונה עשרה, דורך דעם גייט מען ארויף גיין, מ'גייט מאכן יחודים פון קודשא בריך הוא ושכינתיה, אתו לבי כנישתא, ווען מ'קומט אריין אין שול אריין, מדכר גרמא בקרבנן, רייניגט מען זיך דורך דעם וואס מ'זאגט די סדר הקרבנות, אזוי ווי ס'שטייט כאילו, אפילו מ'זאגט נאר די קרבנות, איז כאילו הקריב כל הקרבנות כולם. משבח משתבחתא דוד מלכא, דורך דעם וואס מען זאגט די פסוקי דזמרה, איז מען משבח דעם אייבערשטן מיט אלע שבחות פון דוד המלך, אויך תפילין בידיה וברישיה, כאפט ער אן זיין תפילין אין זיין האנט און אין זיין קאפ, וציצית בכתפיה, און די ציצית אין זיינע קליידער, אומר תהילה לדוד, ער זאגט אשרי תהילה לדוד, אזוי ווי מיר האבן שוין גערעדט, אז מען זאגט עס דריי מאל אין א טאג, דעמאלטס וצלי צלותיה, און ער דאווענט זיין תפילה קמי מאריה פארן אייבערשטן, און דורך דעם איז מען מייחד אלע יחודים, און מען איז מקבל אזויפיל שפע, אבער נישט נאר פאר זיך, און מען זאל קענען אויך משפיע זיין אויף אנדערע אויך. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק י ג, מקום שמפסיק משבת בשחרית, די פלאץ ווי מען ענדיגט שבת אינדערפרי צו ליינען, שם קורין במנחה, פון דארטן ווייטער ליינט מען במנחה, און די זעלבע ליינען ליינט מען אויך בשני, בחמישי, אלא שבת הבאה און די נעקסטע שבת אויך. אבער ער מסביר דא וועגן קריאת התורה, ווען מען ליינט די קריאת התורה איז וועלכע וועלכע וואס ליינט מען מאנטאג און דאנערשטאג? מאנטאג און דאנערשטאג ליינט מען וואס מען האט געליינט ביי מנחה, און דאס ליינט מען אזוי ביז שבת, און שבת ליינט מען די גאנצע זאך. כיצד? וויאזוי ארבעט עס? פון שבת ראשונה, דעם ערשטן שבת נאך שמחת תורה, קורין בשחרית ליינט מען שחרית בסדר בראשית, דא הייבט מען אן פון סדר בראשית, אוי שבת בראשית טאנצען מיר אינאיינעם, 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 שבת בראשית טאנצען אוי! שבת בראשית טאנצען מיר אינאיינעם, שבת בראשית טאנצען. אוי אוי שבת בראשית, טאנצן מיר אינאיינעם, שבת בראשית, טאנצן מיר אינאיינעם. ביי מנחה קורין, ביי מנחה ליינט מען שוין, אלה תולדות נח נח, עשרה פסוקים, 10 פסוקים, אוי אוי אדער מער, וכן בשני ובחמישי, די זעלבע זאך אויך מאנטאג און דאנערשטאג, וכן לשבת הבא, און די נעקסטן שבת בשחרית, ווען מען דאווענט שחרית, מתחילין הייבט מען אן צו ליינען באלה תולדות נח, וקורא עד סוף הסדר, מען ענדיגט די סוף פון די סדרה, ועל דרך זו קורין כל השנה, אזוי ליינט מען ווייטער און ווייטער יעדן טאג, יעדע וואך פון די יאר, ומפטירין בכל שבת ושבת, און יעדע שבת מאכט מען הפטורה בנביא אין אין א חלק פון נביא, מעין שקרא בתורה, עפעס וואס איז גלייך צו דעם וואס מ'האט געלערנט אין תורה. די זיבן וואכן? זיבן וואכן איז זיבן נחמתא, רעדן זיבן נח, שוין רעדן וועגן דעם ספר. ובראשי חדשים, אבער ווען עס קומט צו ראש חודש, הראשון קורא שלושה פסוקים מפרשת צו. דער ערשטער ליינט דריי פסוקים פון פרשת צו. והשני חוזר וקורא פסוק שלישי. דער צווייטער, בשני, הייבט אן צוריק נאכאמאל צו ליינען די דריטע פסוק שקרא ראשון וואס דער ערשטער געליינט, ושני פסוקים שאחריו, און צוויי פסוקים נאכדעם, כדי שישאר בפרשה שלושה פסוקים, כדי עס איבערבלייבן אין די פרשה דריי פסוקים. והשלישי קורא שלושה פסוקים ששיער השני, און די דריטע ליינט די דריי פסוקים וואס די צווייטע האט טאקע איבערגעלאזט, עם וביום השבת צוזאמען מיט ביום שבת. והרביעי קורא ובראשי חדשיכם, די פערטע ליינט ובראשי חדשיכם, ואם חל ראש חודש להיות בשבת, טאמער ראש חודש געפאלט אין שבת, מוציאין שני ספרים בשחרית, נעמט מען ארויס צוויי ספר תורה בשחרית, באחד קורין בו סדר אותו שבת, די איינס ליינט מען דארט אין די סדר פון יענע וואכעדיגע סדרה, ובשני אין די צווייטע תורה קורא בו המשלים, איז דער דארט ליינט דער וואס איז משלים ובראשי חדשיכם, והמפטיר קורא ענין ראש חודש, און דער מפטיר ליינט ענין ראש חודש, מפטירין און מען מאכט די הפטורה, כאטשיג ס'איז דא א הפטורה פון יענע וואך, אבער וויבאלד ס'איז געווען ראש חודש איז מען מפטיר, זאגט מען מפטיר והיה מדי חודש בחדשו, וראש חודש אב שחל להיות בשבת מפטירין חדשיכם ומועדיכם שנאה נפשי, וראש חודש שחל להיות באחד בשבת, טאמער געפאלט אויס אז ראש חודש זאל זיין זונטאג, מפטירין בשבת שלפניו, זאגט מען מפטיר פארדעם ויאמר לו יהונתן מחר חודש, מארגן גייט זיין ראש חודש. מוסר, לערן מיר ספר חסידים סימן קנ"ה, יצר טוב ויצר הרע טוב לצדיק, ס'איז דא א וועג וויאזוי ביידע קען מען אויסנוצן צום גוטן, זעסטו, מילא די יצר טוב פארשטיי איך אז ס'איז גוט צו א צדיק, וויאזוי איז די יצר הרע גוט צום צדיק? איז ער מסביר. שרואה, ווייל ער זעט שהרשע מערים ערמה למצוא תאוות נפשו לשעה אחת. א מענטש וואס וואס איז וואס איז איז א רשע דעמאלטס, וואס טייטש אז ער ער וויל נאר טון עבירות דעמאלטס, העט ער זיך קענען מיט די גרעסטע חכמות קענען אויסטרעפן, ער העט גיין די אנדערע עק, העט ער טון עפעס, אנקומען מיט די crazy זאכן צו טון, צו קענען דערגרייכן צו יענע עבירה. ס'איז מורא'דיג, ווען דאס נעמען דאס, והוא פעמים משים נפשו בסכנה, ער האט זיך אריינלייגן אפילו אין א סכנה, בעבור תאוות נפשו בפעם אחת, ווייל די תאוות פון א איינמאליגע תאווה, העט ער זיך אריינלייגן אין די most dangerous position, אין א crazy, ווען עס נעמען א זייט, און עס אראפנעמען אביסל פון דעם מאמענט ווי ער איז אריינגעטון, זאגן רבי איד, פאר א רגע, טראכט ווי א נארמאלער מענטש, ביסט משוגע, דו ווייסט וואס דו טוסט יעצט? ער זאגט, ביסט משוגע, ווען א אנדערער טוט עס ווען וואלסטו געזאגט, ער האט דיך משוגע, ער האט דיך, ער לייגט זיך אריין אין א, אין א ריזיגע סכנה. אבער מיט דעם אלטע טון נעמען די risk, ער טון די craziest risks פאר די איין עבירה'לע. זאגט, זאגט ער, זאגט דער ספר חסידים, אז דער צדיק נעמט דאס און ער זאגט, wow, רשע, דו לערנסט מיך אויס עפעס מורא'דיגע זאכן. אז דו קענסט דאס טון פאר א עבירה, wow, imagine דו קענסט טון די זעלבע זאך נאר פאר דבר מצוה. כגון הליסטים והגנבים והנואפים על ספק. ס'איז נאר א ספק צו ער גייט קענען באקומען זיין תאווה. העט ער זיך שוין אריינלייגן אין א אין א אין א איז ואני בעבור הקדוש ברוך הוא שנותן לאוהביו תאוות נפשם לעתיד לבוא לעולם עולמים, די אייבערשטער געבט דאך אונז אונזער תאווה זאל זיין די תאוות נפשו, אונזער נשמה'ס תאווה, הנאות טובות מאוד מכל הנאות נעיפים תענוגים, די אלע גוטע געשמאקע וואס קוקט אויס ווי גוטע און געשמאקע זאכן וואס איז דא אין די עולם הזה, איז עס גארנישט צו איין רגע פון תאוות עולם הבא. על אחת כמה וכמה שיש לי להערים, איך זאל מיך אויך נוצן די אלע tricks, און אויך טון די אלע זאכן, ואילו היה יצר האדם יצר טוב, ווען די מענטש איז, ווען די יצר טוב, יא, די מענטש דארף טראכטן ביי זיך, ואילו היה יצר האדם יצר טוב מתגבר עליו לעשות טובה, ווען די יצר טוב וואלט זיך געשטארקט אויף די מענטש אים צו בייגן צו טון גוטס, כמו שמתגבר עליו יצר הרע לתאוות בשרו לכבודו, פונקט אזוי ווי די יצר הרע, אז ווען ער נעמט ווען די muscles די יצר הרע האט, און ער נעמט מיט די זעלבע שטארקייט צו טון dangerous crazy זאכן, מוסר נפש זיין ממש, פאר די תאוות, זאל מען טון די זעלבע זאך אויך פאר די מצוה'לעך? אז היה מערים בכל עומק לעשות חפצי שמים, וואלט ער אוודאי געטון זאכן און ער געזוכט מיט אלע טיפענישן ווי אזוי קען ער טון די ווילן פונעם אייבערשטן, וכל יצר האדם, און דאס איז זיכער אז אלע גליסטענישן וואס די יצר הרע. טוט אים צורעדן, שיכולת בידו היא לעשות כל מה שלבו חפץ לעשות, אז ער האט די מעגליכקייט צו טון אלעס וואס זיין הארץ גליסט, און מצוי לעשות לו בלא בושת, און ער קען עס טון אן קיין שום שעמעדיגקייט, אין צריך להערים כל כך על הדבר, ער דארף נישט זוכן מיט אזויפיל חכמה צו קענען טון די זאכן, אבל כשאין יכולת בידו לעשות מה שלבו חפץ, אבער ווען ער קען נישט טון וואס זיין הארץ גליסט אים צו טון, מפני פלוני מפני פלוני מדבר פלוני, ווייל ער שעמט זיך פון יענעם, וואס גייט יענער זאגן, און אנדערע מענטשן צו טון די זאך. אז צריך להערים, דעמאלטס דארף ער זיין קלוג, מיט חכמה, כיצד יעשה את תאוות נפשו, וויאזוי קען ער טון די גליסטעניש פון זיין הארץ, שלא יזיק לדבר פלוני, אז ס'זאל נישט ברענגען קיין שאדן די זאך וואס ער טוט, הואיל וכל אלה דברים עמקי החכמה וגדולי חקרי לב, ווייל די אלע זאכן זענען די טיפקייט פון די חכמה און די גרויסקייט וואס די הארץ פארשט, המצויין אצל המתאווים, וואס געפינען זיך שטענדיג ביי די מענטשן וואס גליסטן צו אלע תאוות, ואצל הקנאים, און די וואס זענען איינגעשפארט צו טון זאכן מקנא זיין, קנאים, ואצל רודפים כבוד, און די וואס לויפן נאך כבוד, זיי טוהן אלע crazy זאכן כדי צו באקומען וואס זיי חלש'ן פאר. לפיכך הירא את דבר השם, איינער וואס האט יראת שמים, האט מורא פונעם אייבערשטן, רואה היאך מתחפשין, ותורם אחר תאוות נפשם, זיי קוקן, זיי זעען, wow, unbelievable, איך ווער משוגע פאר די energy פון יענעם מענטש, ער לויפט נאך, ער טוט crazy זאכן כדי צו באקומען זיינע זאכן, זייער תאוות, אלא תאוות רגע ספק משליכים נפשם מרחוק, פון א תאווה פון איין רגע, וועט ער זיך שטעלן אין א ספק, וואס איז אויך א ספק צו זיי וועלן עס אפילו באקומען, שטעלן זיך איין זייער לעבן צו קענען דערגרייכן, וכל שכן אני, אה, איך בין דעם וואס איך האב באקומען פון, איך וויל דאך באקומען, מוז איך זיך אפלערנען פון זיי, זיך איבערצוקלוגן, און צו אנפילן די גליסטעניש פון מיין הארץ צו קענען דינען דעם אייבערשטן וכן הוא אומר, אזוי זאגט דער פסוק, ונקדשתי בתוך בני ישראל, איך וועל געהייליגט ווערן צווישן די אידן, שנהרגים על קידוש השם, אזוי ווי אנדערע אידן וועלכע געבן אוועק זייער לעבן און זענען זיך מוסר נפש זיך צו לאזן הרג'נען וועגן די הייליגקייט פונעם אייבערשטן, שנאמר, אזוי ווי שטייט אין פסוק עליך הרגני, כל היום, וועגן דיך באשעפער, ווערן מיר געהארגעט א גאנצן טאג. עס האט מיך אמאל פארציילט א איד וואס איז געווען אריינגעזינקען אין שוועריקייטן, ער האט ממש געהאט א מורא'דיגע hard time, און אין די ווייטנס, איך פלעג אים טרעפן אמאל, אין אלטע צייטן, אמאליגע צייטן, און ער פלעגט מיך אמאל share ן אזעלכע crazy stories וואס ער האט געהאט, אוי ס'איז געווען משוגענע מעשה געהאט מיט יענץ, שוין איין טאג בין איך געגאנגען באזוכן אים, און איך זאג אים what's the latest crazy story וואס דו האסט געהאט? זאגט ער איך האב שוין אפגעלאזט די אלע זאכן, זאג איך wow nice! Nice. וואס האט דיך געמאכט דאס אפלאזן? זאגט איך האב געזען אז איך נוץ מיינע חכמות, וואס איך דארף באקומען, וואס איך וויל, קען איך באקומען. איך האב געהאט משוגענע חכמות וואס איך האב געטון און guts, און איך האב גענומען מורא'דיג אסאך אומץ צו קענען דאס טון יענץ טון, איך האב אלעס באקומען, וואס איך האב געוואלט האב איך באקומען. און איך האב מיר אריינגעטראכט, איין מינוט, איך מוטשע מיך פאר פרנסה, און דא האב איך אלע פוילע תירוצים אז איך קען נישט, איך קען נישט, לאמיך נוצן די אומץ פאר פרנסה, לאמיך אריינלייגן דאס און איך האב פרנסה. און ער האט געזאגט פאר מיך אז טאמער, און זאג איך אים, אה wow, איך האב הנאה פון די idea, אבער ס'איז cute, ווי מ'זאגט. זאגט ער, ניין, איך האב מיך אפגעמאכט ווילאנג איך מאך נישט קיין מיליאן דאלער, ווילאנג איך מאך נישט קיין מיליאן דאלער, הער איך אפילו נישט צוריק פון דעם. אזוי האב איך געמאכט ביי מיך סתם צו מיך צו געבן כח. זאג איך אים, נו, ס'איז א גוטע joke, א מיליאן דאלער, גיי ווייטער א מיליאן דאלער. זאגט ער, איך האלט שוין אט אט דארטן. איך האלט שוין אט אט דארטן. און ער האט זוכה געווען טאקע, ער איז געווארן א גרויסער עושר, א גרויסער בעל צדקה, און ער האט אסאך מענטשן ארויסגעהאלפן, און פאר יארן שפעטער, איך בין נאך אלץ גוט מיט אים, איך דערמאן אים אמאל די מעשה, אז ס'איז געווען, ער וואלט געקענט זיין גאנצע לעבן פארפאטשקענען ווען ער בלייבט ווען stuck אין די dustbin, אין די dustbin צדק, אין די, אין די, ער בלייבט ווען stuck אין די, אין די, אין די gutters. ער וואלט געווען זייער גוט מיט די אלע זיינע זאכן, די אלע זאכן, אבער ווי וואלט ער אנגעקומען? אזוי איז ער אנגעקומען און געווארן א גרויסער בעל צדקה און א גרויסער איד וואס קען העלפן תורה, חק און אידישע קינדער. זאל די אייבערשטער העלפן זאל מען אלע זיין געבענטשט, זאל מען נעמען אונזערע כח, צו האבן אלע משוגענע powers, צו האבן אלע כוחות, וואס אונז וויל מען קען מען זייער גרינג טון און זייער גוט טון, אפילו עס איז נישט גרינג, זאל מען עס אויסנוצן, און זאל מען קענען לערנען חק און תורה די גאנצע לעבן מיט א געשמאק, ברוך השם לעולם אמן ו. אמן!